60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. Welcome sa palatuntunan, bumbuhanay sa Udto. Pitsa 8 kita sa bulan sang Pebrero, tuig 2022. Martes karon adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Ubod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton na mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karumbanwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod.
Subukan makita ka babatayan kita sa YouTube channel. Sa Bombo Radio Bacolod. Magkanto lang kamo sa YouTube. Kag tanawin niyo, pagkitaon niyo ang Bombo Radio Bacolod. Kag makita ninyo ang logo sa Bombo Radio. And then pinduton niyo, may ngalanda Bombo Radio Bacolod, pinduton niyo. And pwede niyo makita kag babatayan ang palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental mayara sang 13 ka mga areas of concern sa palabuton nga eleksyon. Kag campaign period nagsugod na subong adlaw para sa national candidates ini. DTI nagaugyon sa pahayag sang presidente nga hindi magsalig sa mga bulong nga ginabaligya online batok sa COVID-19. Negros Occidental Police Provincial Office preparado na sa pagsugod subong adlaw sa campaign period. Sa balita nasyonal, alkalde sang Romblon kag 12 kay banpad dakop sa isa ka bulangan. Duterte ginabanatan si Pau Acosta bangod sa pagpamatok sini nga mabakunahan ang mga kabataan. Kag sa aton balita international, Britanya gindugangan ng persa sa East Europe. Amuna ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Samtang sa pila ka mga isyu nga aton pagatalakayon karon banwa, kay kumo kagapon natapos naman yung isyong ginatalakay naton ang wala pa matapos nga pag-siminto sang dalan nga ginatawag Mansilingan Felisa Road. Kay may iban nga may porsyon nga may kahoy nga nagatindog ti na okay na solusyonan na nahukas ng kahoy. Kagapon naglabay kita ginapreparahan na no may kanato ginkayo na ang bulusan sang siminto, posible sa sininga simana basi matigayo na nga mabubuan sang siminto ang dalan. Ti kumo nga daw natapos naman ini, ma-update na lang ko sa ato nga matagpalamati kung nabuhusan na gid man siminto. This time mga kabyanan, malito naman kita sa isa pagid ka dalan nga under construction tubtub sa sini nga mga tinion. Nadumduman nyo to banwa ang ginapabugal naton nga economic highway nga gintawag mananay nga Sugar Highway. Ang dalan, ang highway, mga kabyanan, nga mo yung pag-aagyan sa mga truck nga may karga sang tubo. Agod ang ining mga truck nga may karga sang tubo, hindi na sila mag-usoy sa circumferential road. Kag diri na sila maagi, do shortcut na, ginimuan sang shortcutan. Mayo ni nga kuan, mayo ni nga dalan na lapad ini siya, no? Kag 2 lanes ang piyak kag piyak, kag may ara ni isa sang Center Island. No, kung makita ninyo sa aton nga mga Facebook viewers, no? Makita ninyo sa video ginpakadtuan naton kagina sa patrol para makuhaan sang video ang ining economic highway. Sige galing obra, no? Sige obra sini. Kag amo na sa siling ko na ang piyak nga side, 2 ka lanes, ang piyak nga side, 2 man ka lanes. Kag may Center Island ini siya. Posible may mga ibutang nga tanom sa Center Island nga makadugang patahom sa siniyang ginatawag nga economic highway. Ang ini economic highway mga kabyanan, diri ni siya ang halin diri sa may barangay Sumag, do maagi ni sa Bla Felisa, Mansilingan, Murcia, kag hasta nga makalabot ining punta dito sa northern part sa Negros Occidental. Agud to nga ang ini mga truck hindi na mag-agi diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, sa circumferential road nga mo ang ginatunaan sa pagginutok sini sa tion sang pag-abri sang galing. Kag kun kisa may mga magkalahulog pa nga mga magkalaula nga mga tubo nga masyado ka delikado sa aton yang mga kauturan. So mag-abot ang panahon nga matapos sa ining economic highway, wala na kita sang mga truck o mga trucking nga makita sa aton nga mga mayor nga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. Kag diri na ini sila mag-aagi. So hibalo naton karon na banwa kung pila na ka porsyento nga natapos ini kag ano kanasig ang pag-ubra, no? Kay kung may ara man lang sang pundo, may ara man lang sa budget.
ako nagapati nga wala sang himuon nga rason ang mga kontraktor nga madugay ang pag-ubra. Kay sa subong at Chimpo Banwa, ang pag-ubra sang dalan, hindi pareho sa ito nga panahon nga maalabutan pa sang pila ka tuig kay dispis matapos ang pila ka kilometro nga dalan. Tungod sang mga maayo na aton nga mga equipment subong. Wala na kita yan nagagamit sang mixer lang nga mano-mano nga tagya pila lang ya kabag sang simintong unod. Ang aton ginagamit subong nga dagko niya nga mga mixer nga isa lang kapag buhos pila na ya ka metro ang madaganan niya. So kung may arap na sang pundo, wala sang rason nga matrasar ang kontraktor sa pag-ubra sini. Kag kung wala man na nagabagyo kada adlaw, wala man sang rason nga matrasar ang pag-ubra sini. That's why nga sikero naton karon Banwa kung ano na ining economic highway. No? Kay sa pagkamatuod sa aton nga mga maukod nga mga taga-Palamati, ang isa sa mga mabatyagan gid naton nga nagatrabaho ang gobyerno kung ang isa ka leader aras insakto nga direksyon kung ang aton nga mga dalanon nangin maayo. No, kay way naman kita sang iban pa nga mabatyagan na malimbawa karon nya ining si Daniel Leccionis ni nga mayor oy waay gini. Siya katanawan ang mga dalan na guba, no? Guba mga dalan. O kasi si Mayor Daniel Leccionis, mayo ni nga mayor kayo tanaw lang mga dalan. Kaayo way sa may mga nagguba nga dalan. At dalan nga dalan simentado. So dira nato matakos Banwa ang isa ka leader no nga nangin maayo kag nahatag niya ang serbisyo nga para sa mga katawhan. Kaya ang mga tao, yan hindi ba makasilinga kung namigado ka, siya kapigado gid sa pangabuhi subong, daw kapigado gid sa akon nga kita subong. Si ano abi kay si Mayor Daniel Leccionis waay mo. Hindi mo na yung marason nga nagpigado ka tungod waay ang imo nga mayor o kung ang presidente sa pungsod Pilipinas. Kay ang pagkapigado mo ya, sa imo na ya kamot kasalalay. Kay bisan sino pang leader, sino pang presidente, sino pang mayor, sino pang gobernador, kung tamaran kay mo ya, hindi kayo mag-asinso. Pero kung ang mga serbisyo nga dapat maangkon sa katawhan, hindi mahatag, dira kaya makasilinga, way-waay gini klase mayor ni, way-waay gini klase presidente, tanawa, wala sa mga infrastructure projects, wala sang dalan nga napakayo, wala sang potable water nga gin-install sa mga lugar nga wala maabtan sa water district. May mga area pa nga wala sang elektrifikasyon, wala sang kuryente. Dira mo na matakos Banwa. So, takson ta subong, tanawon ta ko na ining economic highway, nagasigi-sigi ang trabaho sini. No, ibalo naton karon pagi sa kay Congressman Grigas Sataya, kung bala okay na ini, o sige-sige pa ang pag-ubra, basi do mamilag-pilag lang nag-ubraho. Do pila lang katao nag-ubra, do ang Center Island na bala ni ginaobra, may budget pa ini kung wala na. Basi wala na budget, tanaw nato nabi karon kung may budget pa. Kay kada to iginapainan ini isang budget Banwa, kag liwat nato ni balo nabi kay daw nalipat kita kung hasta sano gini matapos ang economic highway kag magamit na nato nini kay hindi man lang ang mga truck nga karga sang tubo nga magakanto sa sentral sa norte nga bahin sa probinsya ang makagi diri. Bisan kita man nga halimbawa makanto kita ya sa Silay or sa Talisay or sa Sagay or sa dinman nga bahin sang probinsya sa Northern Negros, pwede man kita makagi diri kay hindi ba niya exclusive nga ang magagi diri truck lang mo nga may karga tubo. Kita man pwede makagi diri nga hindi na magagi pa sa siyudad sa Bacolod nga mangin kabahin pa kita sa nagatindirin-tirin nga mga salakyan nga naga-traffic kay diri na kita maagi mga kabiyanan. Therefore, nakita naton nga ini economic highway masyado ini ka-beneficial sa aton tanan kay mangin konbinyente ang aton nga pagbiyahe nga hindi na kita kinalan mag-agi pa sa Bacolod, sa siyudad sa Bacolod para makaabot sa aton destinasyon dito sa Northern Negros. Ganay pamangkot. Sa noon naton magamit ini ang ining economic highway. Ano kadasig ang pag-ubra sa nga kontraktor? Kag saan gid dapat ang komplisyon sini? Kag pila payhan ka gatos ka milyon ang kinalanon para matapos ini.
Hibalo naton nila karon dugay-dugay banwa. Total na sugura naman naton pag-checkyan ang mga infrastructure project. Ilabi na gid ang mga dalan kaysa nasiling ko na. Amo malang ini ang pamaagi para mabatsagan sa mga pumuluyo ang ginatawag yang pagserbisyo sang gobyerno. Ngatagan ang mga katawan sang maayo nga dalan, hatagan ang mga katawan sang maayo dira yang may tubig nga sufisyente. Pero diri sa Bacolod daw hindi kita siguro kasi nga may tubig nga sufisyente mo. Tagaan sang ang mga lugar nga wala pa sang kuryente, pabutangan sa mga poste. Ti amo magluwas sinaway naman. O ang mga barangay butangan sa ang kinahanglan maayo gid ang serbisyo sa mga barangay health center, may mga health center mga kabarangayan, may naga-duty dira nga mga nurses kag iban pa, mga health workers. Ti amo malana nga pamaagi kag makasiling kita yang may ara gid man sang gobyerno. Kung hindi na mahatag banwa sa tagsa ka local government unit, makasiling kita nga ang nagapalakat, ang nagapamuno agil-il. No? Agil-il. Kaysa nasiling ko na hindi taman niya mabasol kung nagpigado kita kung hindi mayo ng aton nga kinitaan, ibasol sa liderato kay kung bisan sino pag siling ko mapungko, kung tamaran ka, huwag ka gidya sang kwarta. Sige, balikan tani karon dugay-dugay banwa, no? Balikan tani karon dugay-dugay. Kag ang iban pa nga mga infrastructure projects sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. May pila pa gyapon ka mga taytay, may pila ka mga dalan sa aton nga probinsya nga wala pa malabot sa pagpasiminto. Ato man ang kantuan sa dason nga mga edisyon sa ato ng pagpangalagad. Kung kagkumustahon man si Governor Bong Lacson, kung kumusta na ito yung promisa nga every year dapat may isa ka taytay nga mabudgetan o isa ka makapatukod sa isa ka taytay. Okay, kadamo pa sa mga lugar man di sa probinsya nga wala man mga taytay kag mga overflow lang ang ginatabukan sa mga katawhan. So isa-isaw nato ni banwa, no? Sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. 24 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa aton nga pagpangalagad. This time istoryahan naton ang lakat sang politika. Ang campaign period mga kabyanan nagsugod na subong adlaw. Para ini sa mga national candidates, nagapangampanya na kung manotisyan ninyo, may mga nagaagi na sa inyo nga mga iskinita, may mga nagaagi na nga mga salakyan nga may trumpa sa atop. Kag, may mga jingle na nga mabatian, may mga nagalawag-lawag na nga kung sino dapat butuhon. Ara na. Kaya nagumpisa na banwa, nagsugod ng paginahod suwong, sa mga dalanon, kaya nag-umpisa na ang campaign period. Di sa kampanya na panamiay ni sang strategiya sa kampanya. No? Kay nagamater giniya ang kampanya mo. No nga nagapangaluyag ka sa mga katawhan, agud nga ikaw ang butuhon. Ano ka preparado ang aton nga probinsya? Ang aton nga mga kapulisan? Suno mga kabyanan sa ginpahayag karon mga kabyanan nga diri sa probinsya sa Negros Occidental may ara kuno sang 13 ka mga na-identify nga mga hotspots. But silingon nga until now may mga lugar pagyapon nga ang mga nagapadalaga nagatinayadahay. Kaya may mga gina-identify nga 13 ka mga areas of concern, not necessarily hotspots kundi area of concern. Mga kabyanan nga muni ang report sa probinsya sa Negros Occidental. Kung na ito nabi ang confirmation sa nikag report, upod sa kaya Bumbo Dennis Rubica, ining ginapayag nga 13 ka mga area diri sa Negros Occidental ang ginapayag karon banwa nga under sa areas of concern. Kabay pa nga hindi maglala nga mangin isa ka hotspot ini kay basi bala para sa naglikat ng eleksyon may mga kinamatay gid pero sa banta ko hindi na ni matabo sa liwat ang natabo sa nagliligad ng mga eleksyon
nga sa tsimpo pa lang sa nga campaign period, may mga pinatsanay na nagkikilatabo. No? Subong siguro doon linong-linong na gidman, ikumparar sang una, diri sa pila ka mga area sa probinsya sa Negros Occidental. Yari report, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bomo Daniel, may ara karon sang 13 ka mga lugar, no, diri iya sa probinsya nga na-identify, no, sa aton sining PNP kag EFP bilang areas of concern na budak training listahan karon sa 13 ka mga lugar ginsabit na ni, no, sa aton sining PNP kag EFP sa region Bombo Daniel, no, sa aton sining Regional Joint Security and Control Center o kon RJSCC na Bombo Dana kay ning RJSCC headed din sa aton sining COMELEC Regional Director Bombo Daniel, no, kay kon may bulan naton proto sa kay Attorney Roberto Salazar aton sining Provincial Communique Officer nga base, no, may mga pagbago pa, may mga changes pa sa sining 13 ka mga lugar karon nga na-identify sa aton sining sa aton sining Provincial Joint Security Control Center Bombo Dan, no? Ining ako ini mga areas of concern na Bombo Daniel gain categorize in tatlo man ka mga kategory mo. Category 1, Category 2, and Category 3 abi Bombo Dan, ha? Or pwede man nga again categorize na sa siguro 1, 2, 3 Bombo Daniel, no? So sa pahayag sa ato si Provincial Communique Officer nga ining 13 ka mga lugar kunta-unta bumudan sa aton diri nga listahan isa lang na diri ang nabutang abi sa masling ka category 1, no? Ang damo-damo nga rin sa category 2 bumudan, no? Sa category 3 may ariman, no? Doon ko si bumudan gitawag nga areas of concern, areas of immediate concern, kag areas of grave concern. Anong kinalain, no, sa ginatawag tang areas of concern, no? Doon mo siya nabilong sa category 1 abi bumudan, no? Ang areas of concern kung category 1 amo ni ang lugar abi, no, nga may ara sang intense political rivalry kag may ara abi sing history, no, sa mga political incidents abi Bombo Daniel, no? Marabla ng violence, no? In connection sa politika. Areas of immediate concern kung category 2 amo ni bumudan ang mga lugar na may presensya sa CTG, no? Communist Terrorist Group o NPA, PAGs, no? Private Armed Groups, or ining presensya sa mga terrorist group bumudan amo na ang immediate of concern. Ang grave o areas of grave concern amo na ni ang mga lugar nga may ara sa history of political violence, may intense political rivalry, may presensya sa armed groups, private army, or communist group or terrorist group or combination sa category 1 kag category 2. Amo ni siya nga na-fall sa category 3 kon areas of grave concern bumudan, no? Ang lugar nga susubong sa aton ara sa category 1 kon areas of concern ang Banwa sang Salvador Benedicto. Sarang siya, ha? Sa areas of immediate concern kon amo ning category 2 di bumudan damogid, no? Ang Banwa sa Manapla, siyudad sang Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Himamaylan, Kabangkalan kag Hinubaan, no? Amo ni mga banwa kag siyudad, no, nga nabilong sa category 2 kung gitawag areas of immediate concern, no? Kag ang areas of grave concern tatlo ka mga lugar bumudan, ha? Una diri ang Banwa sang Candoni, sunod ang Moises Padilla,
kag ang syudad sang Escalante. So tatlo lang ang ara sa area of grave concern kon category 3 ang damo diyan agin sa category 2 Bumbudan. Pero taso sa kay Attorney Roberto Salazar nga to sa niya PNP kag FP nagpasiguro man at kontrolado Manila ang mga sitwasyon sa sabit nga lugar Bombo Daniel Pati as kinauman samtang nagilapit kita sa adlaw sa eleksyon basi may mga pabag-o puman bubudan kiti sa gyapon ongoing mga assessment sa aton sining PNP sa aton EFP kag sa aton man kumalek aton DILG kiba sa mga concerned government agency kay ining pagpagawa na sa listahan sang areas of concern ginbase nila bumudan sa kumalik resolusyon sa itong naligad nga 2019 election kay sa Attorney Salazar nga sa subong way pa nakapagawa sa bagong resolusyon naton kumalik nga pagabasihan sa pagdeklara sang areas of concern para naman sa maabot yang 2022 election budan. So sinya base kon may magwa nga bagong resolusyon nga mo basihan sa paggawa sa mga listahan sa areas of concern base may mga pabag-o pamandira. Posible base may mga kakas madira o may mga mabuhin nga mga lugar. So sa ningin hambal nato nga mga area Bombo Daniel mga banok kasilad sa Negros amo na nisling ko ang submit sa aton siling Regional Joint Security Control Center Bombo Daniel makataton si Attorney Salazar kumplati ginsubmit niya is good as approve na ni sang RJSCC ngati siya pag-iliya ang good as approved na ng ining trisek ka mga lugar pati siling ko kasi may pagbago samtang nagrapit kita sa adlaw iya sang PNP Bombo Daniel. Pamatian ta si Provincial Comunic Officer Attorney Roberto Salazar. Actually, may ara na, it is not us, who are actually identifying the areas of concern, it is the PNP and the AFP, and they already gave, the recommendation to the Regional Joint Security Control Center, headed by, of course, the Regional Director of COMELEC, with the PNP, the Regional Director, and the commander of the 3rd ID as co-vice. Actually medyo madamo din sa Negros, I think about 13, because of the presence of the CTG, communist terrorist groups. Okay? Wala mong parameters nato na di, dapo kung category 1, may amna, mga intense political rivalry, may natabo nga election-related violent incidents in the preceding elections, ang category 2 naton is presence sa mga private armed groups, terrorist groups, and similar other similar groups, Kaya category 3 natin is the combination of both categories. Of those areas which were recommended for under the areas of concern, under siya sa category 2. So, CPG. What's the recommendation para nasa PNP why para ma-approve sa regional? Well, I think noted and approved na niya. The categorization actually sa mga areas as areas of concern, areas of immediate concern, and areas of grave concern, was based on COMELEC Reso number 10481, which of course was effective during the 2019 elections. Naistorya nga ninamon nga bakit na wala pa sa Reso on this. For the 2022 elections, nali may mabago pag-iman sa listahan. Pero na-note natin, during the previous elections, so practically the same man lang, ang categorization na din pagwa sa COMELEC. Of course, ang area of concern natin muna is Don Salvador. Ang areas of immediate concern
no? Manapla, Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Imamaylan, Kabangkalan, Lubaan. So these areas are mostly affected by the CPG. Kasali man ang AFP, no, nga contain man niya ang threat, no, and continuing man niya ang ilang internal security operations, no, to further contain the threat of this no, so Candoni, no, Moses Padilla and Escalante. Bumudan si Provincial Communication Officer, no, Attorney Roberto Salazar bumudan. So basta may mababago pa man. Bantayan to na kay ko may mga changes posible. Do hindi naging man kasing init ang aton nga eleksyon subong ikumpara sa mga nagliligad. Correct. Sakto na bumudan daw mo man observation. Imaginable sa nagligad. Kay why naman driya ang atong ginakahadlukan ya ginakabalakan nga may kapasidad maghimo iya sang lagim. Actually bumudan. Hindi na lang ko yung mag-mention kung sino pero abot naman sa tanan hindi bla? Oo, correct. Do naglinong naman why na gid ever since atong matapos ang isa ka insidente nga daw naghuyoy ang abaga ti daw na gid ya daw naglinong kag diri man nakaangkon sa kalinungan ang atong probinsya. Sakto na bumudan po ang area sa Moises Padilla as mentioned kay nga as mentioned ito ni Salazar nga ti ari pagyapon na butang sa areas of grave concern. Okay. Ang rason malang tungod sa ang mga armado nga grupo nga nagyapon dra. Yes, tapos pero ang iling mga armado nga grupo yapos na ni kontrolahon. Butangan mo lang sa damo nga soldado ang kabukiran. Sakto na, adam na masuligad nga 2019 eleksyon ko tingin dalong sa community control ang Moses Padilla. Deployan na mo damo pulis kag army Pati dinong man. Kaya mo gani nano gid abi nga masubra pa sila sa gobyerno? Di ba sila sa lagi kasling balbalanay sa kadlaw? Ilati kunara imas lati tanago na sila kita na ang mga PNP kag membro sa armed forces. Bomo Daniel puti sakto ng balma kay ti asupati nabalaan man sa aton nga publiko bumudan nga daw halos nga mga banuan ato kasudan diri sa probinsya ang mga nag-encuentro na especially sa pagka-mayor. Hindi man gid ani umaskog nga mga encuentro kay do halos di mga electiones bumudan kag may nagkontak man sila hindi man mabaskog nga mga personalidad. Mo man lang naobserbahan naton so do yung mga armado nga grupo sa kabukiran way man sila intention nga panghimuan sang kalitan ang mga katawhan nga mga manugbuto. Correct bumudan galing the mere presence bumudan nila sa isa ka lugar kamo ni isa sa mga ginatan-aw man nga rason abi nakon nga isa ka lugar mapa-inalom sa singing tatlo ka mga categories ng areas of concern. The mere presence sila o labot sini mga CPG, mga NPA, may mga PAGs pala, mga private armed groups. Mayara pagidat kasi mayara bumudan ba na basi may mga politician lang nag-upot or nag-tipon or nag-angkon siya sa niyang private armies or private armed groups. Yan, mo man isa sa mga concern man, sa community report, I doubt kung mayara gid man. Guro ti mga ining mga koni, mga armed group, natin kasi mga diverge nga tawag nga mga criminal groups, nagpa-hold up, nag-imo sa pila ka mga krimen, at ito sa aton nga mga monitoring report man during election period, hire sang pila ka mga politician as pila armed group or mga panay, muna sa naton na mga security nila, pati mga armado. Bumudan, di makonsider nga mga private armies or private armed group, sa mga politician kiti hindi dapat isa ka politiko maghupot sa mga armado kung gusto di man diya magkuha sa sing bodyguard terapian niya kaboy pwede siya bumudan maka-apply man niya sa security mo PNP personnel or BP personnel nga i-provide siya sa gobyerno kung
may ara din man niya nakigong oras ng barasyan nga may threat siya kabuhi. Hindi siya pwede ka po sa iyang mga civilian na nga armado no nga maproteher siya sa subong niya nga panahon no sa eleksyon Bombo Daniel. After subong bombodan no ang aton sining provincial community office taga Patigayon sa ginatawag na refresher training no sa aton sining mga membro sa board of election inspector o mga DEIs naton no kay mga technical support staff nga mo silang magaman no sa aton sining mga porsyento sa adlaw sang piniliay sa bugdad subong adlaw presti subong sang kampanya sabay sa aton sining mga national candidate no kampanya nationwide no? Mga nagapapili presidente, vice presidente, senador no kag party list representative Bombo Daniel. Sama natin pinaka mga update balita gikan sa provincial community office. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 43 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na bumbuhan na isa udto. Sa ito na panumbalik, kuha man nato ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa pag-umpisa sang campaign period. Di wala sa dapat kabalakan ang mga kuturan naton kay bisan pa ang Negros Occidental Police Provincial Office nagpasalig nga sila handa. Handa na iya sa paghatag sang seguridad sa aton nga mga pumuluyo. Subong nga nag-umpisa na ang kampanya. Campaign period para sa May election. Balikan naton pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini Paradyo Bombo. Pabalik na mga kaibigan sa tunang pagalaga diri sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time ko na nato ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ina may kantanan sa payag karon sa Negros Occidental Police Provincial Office nga handa naman sila kag preparado sa pagsugod subong sa campaign period. Sa piyak linya Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Grace. Okay. Sige, Abi, balikan natin sa piyak linya. Bombo Grace, please come in. Babadan. Go ahead. Babadan, ang aton sining Negros Occidental Police Provincial Office, no, ang mabakod ang ila sining pwersa sa sining pagsugod sa campaign period. Halin pa sang nagligad, Babadan, ang mga aktibidades sa bala regarding sining election, no, 2022 election. So, naging kuhaan tayo ang pahayag sang DCPO. So, ready naman sa ari, Babadan, ang Negros Occidental Police Provincial Office according kay President Abigail Danasco. Dahil may meeting sila ganit subong no nga napatigayon no regarding mala sa mga amuning nga mga aktibidades sa malapit nga election, just like ining campaign period, mayara sila nga pag offline backlash bobodan no kag ang ila sining mga personnel ang gin-assign na naman kundi inayon survey bala no sining mga aktibidades labi na sa ining campaign period. So bobodan ang NOCPO no ang mapatigayon sa mga random nga checkpoints no nga para ako doon ko madakpan bala ang mga maghilabot sa sining campaign period kag ano pa nga mga hilikoton nga bahin sining election sa Mayo 9, 2022 bobodan. So ang katapo sa mga kapulisan kag Bureau of Fire Protection ang aton nga Philippine Army diri sa Negros Occidental kag labi na gid ang Commission on Election bobodan ang permi naga-set sa ila sining schedule for meeting kag ining aton nga ang mga katapo sa NOCPO bobodan wala man sang kakulangan no nabahin bala sa mga materials o kung mga galamiton no in kaso bala nga mag alang-alang o kung galamiton nila parang ang augmentation kag ang pwersa nila hindi man mawadan mapalong. So wabadan kamatian tanaw ang pahayag sa spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office nga si Lieutenant Abigail Danasco. Yes, ma'am. We all know na we're very busy with this campaign period and we're having, sige ma'am, no? Ang meeting natin with the COMELEC, the AFP, with the Coast Guard regarding the things that we should be doing in this election. And we will be starting the offline backlash. We will be the security no with the COMELEC para tignan ang mga illegal posters na paraphernalias na pinagdidikit sa kung saan. And despite, ma'am, that we're very busy,
with the hotspots, no? Determining the hotspots is hindi pa din natin kakalimutan ang trabaho natin with the COVID-19, maintaining and securing the minimum public health safety protocols natin, and ang lahat na administrative and operational functions ng Negros Occidental Police Provincial Office and sa mga residents natin, most especially. Mga checkpoints naman, nag-untas, Checkpoints naman, we will be strengthening it na magsige-sige dyan pa ng atong checkpoints from twice to thrice a day on a random hours and random basis with the COMELEC kasi hindi natin gustong malaman nila na nagkakandak tayo ng checkpoint para makakuha po talaga tayo ng huli from the citizens natin. But we're hoping na walang lalabag ng batas. With the police visibilities, is po ma'am, magiging visible po kami, especially in station level. And we're thankful nga from the PNP kasi may binabang mga bagong patrol cars sa Tagsay and sa other cities. We're still waiting. And our LGUs are very supportive, so we're thankful for their support dahil even magpapa-elect sila, magpapa-re-elect, is sinusuportahan pa rin nila tayo with this upcoming election. Kaya maganda po ang ating trabaho sa Negros Occidental PNP. Bomodan, wala pa kita so far balita nga election violence nga gatawag wala Bomodan. Mga election-related violence. Yes, no, exactly. Ginabatayan gindaan sa mga kapulisan, Bomodan, ning Comelec ban, madamoy kita sang nagkaladakpan. No? So, ang target subong, Bomodan, nga ining campaign period for national election o mga national nga mga posisyon mangin matawhay mangin visible gid ang aton sa nga mga kapulisan sa mga kauturan o hindi maghimo sang pagtinagamo ba. Kumbo Grace. Speaking of election period, nag-umpisa subong adlaw ang campaign period para sa mga national candidates. Kag may mga nagkalilain nga mga pakulo na subong nationwide. Kag sa nationwide nga pakulo isa man dira ang bakulod, no? May mga ginapatigayon man karon nga mga kun ano nga mga aktibidad. Ang pila ka mga nagapadalagan bilang presidente kag vice presidente sa pungsod Pilipinas. Sa sini nga mga tinion do may arada kuno sang pink fiesta. Yes, Bomodan, may ara sang pink fiesta diri sa dalan sang Gatower na sa Bomodan. Okay. So pwede abi maka-live kita dira nga mga tanaw bing itsura dira kun ano nga nagakalanabod na subong Bombo Grace. So, ma-live kita pa mo, Dan? Oo, sige, Abi. Kag kung nasa din pagin nga mga area nga may mga activity man nga kaangay sini, para nga at least may ideya ang mga katawhan, kag makita nila kung ano nga sitwasyon karon sa pila ka mga area diri sa syudad sa Bacolod. So, maayo nga ilaragway nato, no? Hindi lang sa paghambal diri sa kanginan, kundi nakip naman ang paglantaw ninyo sa aktual nga mga senaryo sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sige, Abi, i-try na ito na, Abi, kung ano na ang mga kaganapan, ano nagkakalanabon na subong. Kag kung sanday sinuupagin ang may mga aktibidad o kung activity nga ginapatigayon diri sa syudad sa Bacolod. Now, kung na naton, i-check yaron naton kag ipaybalo naton sa aton nga mga katawan. Kaya mo maning aton yung mission diri sa Bombo Radio Philippines nga kinalan kita mangin medium, no? Media ganin tawag mo. Kita mangin medium sa mga katawhan para nga makilatis ginila sa insakto ang mga nagapadalagan ang ining mga kampanya nga silang pagabutuhon ti sa sini nga pamaagi ipaibalo nato sa mga katawhan, no? Ang kung sino ang kung ano ang mga plataporma di gobyerno. That's why ganito sa nagligan nga Friday na saksiyan ninyo banwa ang ining isa ka pagpatigayon sa Presidential Candidates Forum nga gino-facilitate sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kag ini isa ka pamaagi, no, sang KBP agod nga mapaybalo sa mga katawhan kag ipabati, no, ang tingog sa tanan nga nagapadalagan sa pagka-presidente. Ti subong ipakita man nato nabi kung ano ang mga sitwasyon kag kung paano ang mga supporters nagahimo sa pila ka mga aktibidad para sa ila sila nga mga
kandidato. 4 minutos banwa ang nabilin ka mga dati tas ng alas 12. Balikan natin, okay na? No? Balikan Yes, natin na Bobodan. si Bongbong Bobodan. Gracelyn Lubaton para laragway karon ang sitwasyon. No? Dala sa may area, nga sa din may isa ka, ati kung magsiling ka pink fiesta, yan ni Lini Robredo. Tanawon naman na binason, basi kung may green fiesta or red fiesta. I-kuan man nato, no? Okay, ati, sige na lang. It's okay. Nadulang-alang ang signal, no? Sige na lang. Bongbong Grace, no? Ka alang-alang ng signal, di okay na lang. Anyway, na amo ni, no? May sa din nga dalan na Bongbong Grace? Yes, Bobodan. So, Okay, sige. Update pag-check naman sa mga areas dito sa Bacolod sa campaign period, Bobodan. Okay, sige na lang, okay na lang. No, anyway, ang aton nga probinsya, ang importante nga pagsugod sa sining campaign period, damo ang mga pakulo dira, may mga kapulisan kamo nga nakita man sa palibot nga maga-secure sang area. Yes, Bobodan, may ara, kagalabadan ang mga patrol cars dito sa syudad sa Bacolod, Bobodan, visible kid katama. Visible sila, no? Kaya mo malang ang pinaka-importante nga ang aton nga kapulisan na mangin aktibo, kag ipasiguro gid ang ipasiguro nga mangin malinong, no? Kag matawhay ang ini pagpatigayon sang campaign o campaign period or pagpatigayon sang kampanyanay, campaigning sang aton nga mga magapadalagan sa sini nga palaabuton nga eleksyon, no? Kag wala labot siguro nga naghatag assurance ang aton nga Negros Occidental Police Provincial Office, ang Bacolod City Police Office amuman, no? Mga kapulisan diri halin sa Police Station 1 nasa sa Police Station 10, may mga mobile company pa nga may mga augmentation maguro ini sa pag-secure sa bilog nga area man sa Bacolod sa sining pagsugod na sang kampanyanay Bongbong Grace. Yes, Bobodan, sakto kila, no? So, ginalauman ta nga ang vital support, Bobodan, magahalin gid sa aton sini nga mga kapulisan na panokpo man o kung maba BCPO. Okay, sige. Bongbong Grace, salamat gid sa imong oras sa report. Yes, Bobodan, inisig Bongbong Grace Lubaton para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Nabatin mga kabayanan ang report gikan sa patrol. Ang may kantanan ini mga kabayanan sa payag kag assurance ang Philippine National Police sa Negros Occidental Police Provincial Office nga mangin matalunsay kag wala pa sang reported nga election related violations or violence, no, sa palibot sang probinsya sa Negros Occidental. Kag may indication ini kung mag-amo sila, no? Kabay pang sige-sige na ini sa kay pila naman lang kabulan niya ang campaign period, February, March, April, no? Kag May. Ang pagka-May ko na eleksyon na, no? So bali sige-sige na ini, no? Kag mangin masako nga aton mga dalanon, gina-expectar nga mangin masako ini sa sining sunod pa nga mga inadlaw, sunod nga mga sinimana antes mag-abot ang adlaw sa nga eleksyon. Kag sa aton man nga mga supporters, hindi ka mo padala-dala sa inyong silakbo sang Balatyagon kay ang ining eleksyon umalagi lang niya, no? Umalagi lang ni bisan pa gani ang mga politicians umalagi lang na sila sa partido, subong of the night sila. Pagkasunod ng eleksyon, may mo nga hindi naman sila of the night. May mo pagkasunod ng eleksyon, of the night naman sila liwat. Amo na ya ang aton nga politika. So hindi sa mga supporters hindi ligin magpadalom gid, no? Hindi pagpadalman ang ini nga sitwasyon. This time rin ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Lunang ating mga balita. Mas mahigpit na mga protocol dapat manggaling mismo sa mga kandidato ngayong nagsimula na ang campaign period ayon sa kilalang election lawyer. Iba pang mga presidential candidates maagang nagsimula ng pag-iikot sa unang araw naman ng campaign period. Samantala, Pangulong Duterte nakatakdang sagutin daw sa takdang araw ang Senate Blue Ribbon Committee report kaugnay pa rin sa iskandalo sa Pharmally Deal.
Samantala, isa patay, 11 sugatan sa van na nahulog naman sa Pampang doon sa Butuan City. Sa kabilang dako naman, online investment scam founder na nakakulimbat na milyong halaga ng pera abay arestado sa PNP operations sa Zamboanga del Sur. Sa international news, ang German leader naman tumanggi na suportahan si US President Biden sa plano nitong isara ang fuel pipeline kapag sinalakay ng Russia ang Ukraine. Sa sports naman, NBA superstar James Harden patuloy na pinagagawa na makuha ng ibang teams sa trade pero Brooklyn Nets agad na sinarhan ang negosasyon. Sa ating entertainment news, sa Pinay na supporting lead character sa popular na series, eksklusibong ibinahagi ang kanyang karanasan sa pagpasok sa showbiz sa South Korea. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po inyong anchorman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Mga kabombo ka Star Nation, tiniyak ng Commission Elections sa COMELEC sa publiko na ang pagka-delay ng pagpapalabas sa certified list of voters sa halalan sa darating na Mayo ay hindi makakapekto sa halalan. Ayon kay COMELEC Director III ng Education and Information Department Attorney Eliza Sabili David, marami pang proseso na pinagdadaanan ang mga balota kaya nadidelay ang paglalabas nila ng voters list. Kabilangan niya sa prosesong ito ay ang pagkasala sa mga botante na may mga multiple registrations. Batay sa COMELEC resolution, ang deadline ng posting ng certified list ng mga botante ay sa Marso 29. Inaasahan ng COMELEC na aabot daw sa 67.5 million voters ang rehistrado naman sa general elections. Karamihan sa mga botante ay sa pagitan ng 30 anyos hanggang 59 anyos o kaya naman nasa mid-range na tinatawag. Samantala, mas mahigpit na mga protocol dapat manggaling mismo sa mga kandidato ngayong nagsimula na ang campaign period. Ayon yan sa kilalang election lawyer. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Hinimok ng election lawyer at dating Justice Secretary na si Alberto Agra ang mga kandidato na sila na mismo ang siyang manguna sa pagtalima sa mga health and safety protocols. Ngayong naharap pa rin tayo sa pagkalat ng sakit kasabay ng pagsisimula naman ng kampanyahan para sa national positions. Ngayong araw nga kasi ay nanunsyo ng Qual Body ang formal kick-off ng campaign activities ng mga tatakbo sa national positions kabilang na yung para sa presidente, vice presidente at party list organizations. Naniniwala si Agra na mas epektibo kung mismo yung mga kandidato na sinusundan ng maraming mga taga-suporta ang siyang magsasabi ng mga dapat na gawin upang makapag-ingat ngayong panahon na kinakailangan pa rin ang iba yung pagtalima sa minimum health protocols. Narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Alberto Agra, dating Justice Secretary at isang election lawyer. Siguro, una, bawal ang close proximity. Anong ibig sabihin nun? Bawal ang handshake, bawal ang halik, bawal ang kapitbisig, bawal ang yakap, no? Bawal din ang selfie, no? Sa mga rally, na maraming proclamation rally mamayang hapon, ito ay bawal, no? Hindi ka rin pag in-house campaigning, hindi ka rin pwedeng pumasok sa bahay ng botante, no? At isa pang mahalaga, no, sana yung mga gagawa ng proclamation rally mamaya, isa sa mga panuntunan ng COMELEC, bago magkaroon ng rally, kailangan humingi ng pahintulot sa tinatawag nating COMELEC Campaign Committee. Itong COMELEC Campaign Committee na to ay binubuo ng Commission on Election, Kapulisan, Department of Health, no? Kaya bago mag-rally kailangan na may pahintulot at kailangan din magpasabi sa ating mga election officers, no? At after the rally, no, kailangan naman yung mga campaign staff mag-submit ng isang affidavit or katibayan na sila ay sumunod sa health protocols. So dahil sa pandemya, nitong si Attorney Alberto Agra, dating pinuno ng Department of Justice at isa ring election lawyer sa panayam ng Bombo Radio. At Bombo Elmar, pinaka-importante nga yung binibigyang daan dito ng naturang dating opisyal, yung sa huli ay dapat may pananagutan yung mga magdaraos ng kung ano-anong aktibidad, tapos ay hindi tiyak kung naibalik sa ayos yung venue na kanilang ginamit at kung nagkaroon ng mga violations doon sa naturang event, dapat iulat daw ito. At yan naman ay sinasangayunan ng Commission on Elections
maging ng DENR dahil kadalasan kapag may malalaking aktibidad na tulad ng mga proclamation rallies, sila na mismo ay lumalabag dito sa mga ganitong kalat ng basura tapos naiiwan, Bombo Elmar. At kinakailangan kung may commitment yung mga grupo at mga opisyal, sila na mismo yung mag-uulat kung anong kanilang ginawa para manatiling maayos yung venue at kung may susunod namang gagamit, ligtas pa rin, Bombo Elmar. Okay, Bombo Dennis, nababanggit dyan sa mga dinidiscourage ng COMELEC, sana kung maaari ay huwag mag-selfie. Ano ang wisdom sa naturang na naging nakasanayan ng mga Pilipino, mag-selfie, selfie dito, selfie doon, lalo't isa pong, sabi natin, iniidolo, mga fans sila sa mga pupuntang mga kandidato politiko sa mga lugar na yan, Bombo Dennis? Basically kasi, Bombo Elmar, pagka mag-picture, may picture taking, ang mga Pilipino kadalasan, syempre, tinatanggal yung face mask. Tapos nagdidikit-dikit para kumasya dun sa frame. Patong-patong na paglabag ito sa minimum health protocols, Bombo Elmar. At maliban dyan, syempre, kung may mahalo doon na merong isang may sakit, damay-damay na, kakalat na naman yung sakit. Maswerte nga tayo, kahit papano, bumaba na sa 6,000 na lamang yung bilang ng mga tinatamaan ng deadly virus. Baka bumalik na naman yung pagtaas nito kung sunod-sunod na mga violations yung mangyayari sa panahon ng kampanya. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, kinumpirma rin ngayon ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos na natukoy na ng Philippine National Police ang may-ari ng TikTok account na umano'y nagbanta sa buwan ni dating Senador Bongbong Marcos Jr. Bagaman nakilala na, hindi naman pinangalanan ni Carlos ang taong nasa likod nito habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Paliwanag yan, nagsasagawa pa rin ang PNP ng digital trail para sa pagsasampa ng kaso at para sa paglalabas ng warrant of arrest. Samantala, sinabi naman ni Carlos na maliban kay Marcos ay wala pa silang reklamong natatanggap mula sa ibang kandidato na sila rin ay may death threat. Samantala, sa kaugnay pa rin balita, kaugnay sa unang araw ng 70 araw naman na campaign period, abay, puspusan na, maaga itong mga kandidato na nagsimula na ng pag-ikot naman sa unang araw ng kampanyahan. May nakong impormasyon dito si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Elmar, unahin ko na lamang ito, formal na nga pinalitan din ng Office of the Vice President ang kanilang profile picture sa kanilang Facebook page bago pa man itong formal na pagsisimula ng campaign period para sa national candidates ngayong araw. Nabatid na saktong alas 12 nga kaninang madaling araw nang binago ng Office of the Vice President ang kanilang profile picture sa kanilang Facebook page. Sa halip ng litrato ni Vice President Leni Robredo, pinalitan na nila ito ng official logo ng tagapangalawang Pangulo ng bansa. Ngayong araw nga ay isa-isa rin nga magsasagawa ng kanilang proclamation campaign ang mga tatakbo sa pagkapangulo kasama ang kanilang mga katandem pati na rin ang senatorial lineup. Si Robredo, Bombo Elmar, kanina ay maaga nagkaroon ng motorcade doon sa kanyang baluarte sa may Naga at mamayang alas 5 naman, alas 5:30 ng hapon kasama si Senator Francis Pangilinan ay magkakaroon sila ng proclamation rally sa Plaza Quezon sa may Naga City. Si Mayor Isko Moreno at si Dr. Willie Ong Bombo Elmar kaninang alas 7 ng umaga ay nagtungo pa sila doon sa may Santo Niño Parish Church sa Tondo, Manila at saka nagsagawa rin ng motorcade kasama yung kanilang mga supporters at iba pang mga kandidato ng Aksyon Demokratiko. Mamayang hapon, Bombo Elmar, magkakaroon din sila ng proclamation rally doon naman sa may Kartilya ng Katipunan sa Maynila. Mamayang alas 4:30 yan ng hapon. Sa Imus Grandstand naman sa Cavite, pupwesto sina Senator Panfilo Ping Lacson at Senate President Tito Soto. Dadayo naman sa Philippine Arena sa may Santa Maria, Bulacan, sina Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pati na rin si Davao City Mayor Sara Duterte na kahapon ay nag-ikot din sa iba't ibang barangay dito sa bansa para naman ilunsad yung kanilang mga political din na campaign din na Bombo Elmar at humikayat din ng marami pang mga supporters na sila ay suportahan din sa nalalapit na halalan. Mamaya naman sa kanyang baluarte din sa may General Santos City sa may Oval Public Plaza ng lungsod, magkakaroon ng proclamation rally si Senator Manny Pacquiao at Congressman Lito Atienza. Habang dito naman sa Quezon City, sina Calyodi de Guzman at si Walden Bello. Bombo Elmar.
talagang Bombo, paborito pa rin ng iba talaga itong motorkid, ano? Itong isa rin itong binabanggit mo itong grupo ni Mayor Esco Moreno, ano? Motorkid ang kanilang isinagawa na. So siguro 6:45 daw ang kanyang talumpati, Bombo Dave. Yes, yan yung mga inaasahan na Bombo Elmar, pero ang official na binigay din na schedule ng company nitong si Manila City Mayor Francis Isko Moreno, Bombo Elmar, mamayang 4:30. Pero inaasahan natin na by 6:30 magkakaroon ng talumpati itong si Mayor, si Isko Moreno doon sa may kartilya ng Katipunan para sa kanyang proclamation rally, Bombo Elmar. So kanina, nagdaos lamang siya ng motorcade kasama yung mga iba pang kandidato ng Aksyon Demokratiko at gayon din yung kanyang katandem na si Dr. Willie Ong, Bombo Elmar. Yung mga hindi naririnig, Bombo Dave, itong iba pang mga kandidato, wala pa silang naka-schedule din, Bombo Dave? Oo, wala pa silang mga scheduled activities sa ngayong kaninang umaga, Bombo Elmar, pero inaasahan natin na mamayang hapon. Apat ba yun? Yung apat pang iba? Oo, inaasahan din natin na sasabay din sila sa magiging proclamation rally ng iba pa mga kilala na mga kandidato na ito, Bombo Elmar. So talagang mainit talaga yung magiging proclamation rally ngayong araw, lalong-lalo pa talagang binabantayan ito dahil nga sa binabanggit kanina ni Bombo Dennis sa kanyang report, binabantayan ng husto yung magiging mga pulisiya na nakalatag sa harap na ng COVID-19 pandemic upang sa gayon na maiwasan din itong mga super spreader events nito, Bombo Elmar. Kanya-kanya pala ng mga baluarte. Maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Dave and Sen Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Aabot naman sa halos 10,000 mga batang edad 5 hanggang 11 ang nabakunahan sa unang araw ng initial rollout ng COVID-19 vaccination sa naturang age group. Kahapon yan, February 7, ayon sa Department of Health. Sa 32 sites na inilaan para sa bakunahan sa naturang mga bata, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 8,784 kabataan ang nabakunahan. Isang kaso naman ang naitala na nakaranas ng adverse reaction kasunod ng vaccination. Ito ay isang bata na 11 anyos na nakaranas ng pantal sa kanyang braso. Pero na-manage din naman kaagad sa vaccination site pa lang bago ito pinauwi. Pagkatapos, nauna nang sinabi ng Department of Health na target nilang makapagbakuna ng 15 million bata edad 5 hanggang 11 anyos. Samantala, inaantay pa rin ang maging kasagutan ng Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay po naman sa rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa issue ng iskandalo sa Pharmaly deal na inimbestiga ng Senado. Ano kayo mga updates dyan sa Malacanang, Bombo Raymond Tinasa? Bombo Elmar, Bombo Jane, tumanggi muna si Pangulong Duterte na patulan na magbigay ng kanyang reaksyon sa inilabas nga na initial na rekomendasyon o findings ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa nilang isinagawa na pag-imbestiga sa Pharmaly, yung kontrobersyal na pagbili ng kinakailangang mga gamit sa COVID-19 pandemic, pati yung mga PPEs. At sinabi mismo ng Pangulo na kanya itong tutugunan takdang panahon at natatawa na lamang daw siya, Bombo Elmar, sa nilalaman ng report. Pero ang sabi niya ay sayang yung oras sa ngayon para ito pagtuunan at saka na lamang kanyang talagang papunturyahin at bibigyan ng tuon o pansin ang naturang report ng Blue Ribbon Committee. Natang bagay ng pahayag pa ni Pangulong Duterte. For those who are against the vaccination of our children, including PAO Chief Attorney Persida Riuda Acosta, kung ayaw mong magpabakuna, ikaw na lang. Huwag mo nang idamay ang mga bata. This is a suggestion coming from two cabinet members. Yung iba there will be a time when we will discuss yung Blue Ribbon Committee. But tama ka, ignore it because wala naman talaga. Well, there will be a time to answer them yung fully, concisely. But it is not now. I will not waste the time of people of the Philippines and inyo yung trabaho natin just to kasi it's
more of a personal, parang personal na sa akin, which is not tama ka. Wala akong, I do not, Sus Mario Josep. Yan, yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte, Bombo Elmar, dahil una yung kasi sabi, yung mga, syempre, yung mga wala talaga sa katinuan, yung wala sa katinuan ng pag-iisip na ayaw sa bakuna, gaya ni Pao Chief President Acosta na ayaw nga publicly sa bakuna. Yun yung isa niya sa kanyang tinutumbok. At syempre, yung report ng formally ng Senate Blue Ribbon Committee na balang araw daw ay kanyang tutugunan na kung saan susumaryosip pa nga ang Pangulong Duterte sa report ng Senado, particular ng Senate Blue Ribbon Committee, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Abangan pa ang detalye ng mga balita, isang patay, 11 sugatan sa nangyaring aksidente kinasangkutan ng isang van doon po naman sa Butuan City. Bago yan, paalala muna. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hindi pa masabi sa ngayon ng Department of Health kung ligtas na bang ilagay sa ilalim ng Alert Level 1 ang National Capital Region. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, susuriin pa nila ang anyay mga safe places at mga sitwasyon sa hospital sa NCR bago magdesisyon hinggil sa pagluluwag ng COVID-19 restriction sa riyon. Ito ay kahit pa nakikitaan niya nilang magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng COVID-19 cases hanggang sa ikalawang linggo ng Marso. Iginit pa ni Vergere na hindi pa rin ito sapat para babaan ng alert level sa Metro Manila. Kahapon, February 7, sinabi ng infectious disease expert na si Dr. Jean Solante na premature pa para luwagan ang COVID-19 community quarantine sa Metro Manila mula sa kasalukuyang alert level 2 na tatagal hanggang February 15. Mataas pa rin kasi anya sa ngayon ang hawaan kaya kailangan pa rin magiging mapagmatsyag sa lahat ng oras. Mababatid na sa ilalim ng alert level 1, magiging mas maluwag palalo ang movement ng publiko kahit pa mayroon pa ring restrictions sa ilang mga aktibidad o mga lugar na sarado at masikip. Samantala, dumarami pang mga manggagawa sa NCR makakabalik na rin sa trabaho. May detalye si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, asahan daw itong 50,000 weekly na makakabalik na sa trabaho dito sa National Capital Region ayon pa rin sa National Economic Development Authority o NEDA. Kasunod na rin ito ng naging pahayag ng Department of Trade and Industry na matapos ngang ilagay dito sa mas maluwag na alert level itong Metro Manila ay aabot sa 200,000 itong mga manggagawa na makakabalik sa trabaho. Sinabi ni DTI Secretary Ruth Castelo na ito ay dahil na rin sa karagdagang 20% na operating capacity para sa mga negosyo. Ibig sabihin ang 30% indoor capacity sa ilalim dati ng alert level 3 ay nasa 50% na sa kasalukuyang alert level sa rehiyon. Habang 70% naman itong outdoor mula sa dating 50%. Kampante naman itong DTI na madaragdagan pa ang bilang ng mga trabaho dito pa rin sa NCR habang nilulugan naman itong mga quarantine protocols. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang balita niya po sa atin ang Dunkin Donuts pasalubong sa bayan. Pang mga balita, 19 officers personnel mula sa Philippine Coast Guard Fleet sumailalim sa 10-day basic boarding officers course. May karagdagang detalye si Bombo Annalise Soberano.
Malaking bagay para sa mga opisyal at personnel ng Philippine Coast Guard na madagdagan ang kanilang kaalaman lalo na sa pagpapatupad ng kanilang mandato. Nasa 19 officers at personnel mula sa Coast Guard Fleet, Maritime Security and Law Enforcement Command at Coast Guard Special Operation Force ang sumailalim at nakapagtapos ng 10-day Basic Boarding Officers Course na sponsored ng Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs na pinangunahan ng mga tauhan ng U.S. Coast Guard. Dahil sa mga kaalamang na ibahagi ng USCG sa kanilang mga tauhan, lubos nagpasalamat si Coast Guard Special Operation Force Commander Edgardo Hernando sa United States Coast Guard Mobile Training Team na nagmula pa sa Yorktown, Virginia na siyang nag-facilitate sa nasabing training. Ayon kay Commodore Hernando, ang nasabing course ay malaking tulong sa PCG officers and personnel para ma-improve pa ang kanilang law enforcement techniques, professional communication, international law, arrest and detention, high-risk searches at ang use of force. Ang USCG Mobile Training Team ay pinangunahan ni Lieutenant Junior Grade Ashley Johnson. Ayon kay Johnson, nagagalak silang makatrabaho ang mga Pinoy na nagpapakita ng kanilang eagerness na matuto at mapalakas pa ang kanilang expertise. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, nagpahayag ng pagkabahala ang Commission on Human Rights, CHR, sa isang ordinansa sa Caloocan City na napaulat na nagpapato ng multa sa mga hindi pa nabakunahang nagsisimba. Sa isang pahayag, sinabi ng CHR na nakakatanggap sila ng report ng mga hindi pa nabakunahan na nagsimba sa isang lugar sa Caloocan ay pinagbabawal na dumalo sa mga misa. Ang mga kopya ng ordinansa ay nipaskil sa mga pintuan ng mga simbahan sa lungsod. Hinimok ng komisyon ang pamahalaan ng lungsod ng Caloocan makipag-usap sa mga pinuno ng simbahan at mga pari upang matiyak na hindi malalabag ang karapatan ng mga tao. Binanggit ng CHR ang Section 5 ng Konstitusyon na nagtatadhana ng pagpipili at kasiyahan sa relihiyosong propesyon at pagsamba ng walang diskriminasyon o kagustuhan ay dapat pahintulutan sa lahat ng oras. Sinabi pa ng ahensya na sinusuportahan nito ang inoculation program ng gobyerno upang makamit ang herd immunity laban sa COVID-19. Ngunit marin ito nga tinututulan ang diskriminasyon laban sa mga hindi nabakunahan. Samantala naman, kukuha tayo ng update sa report na isa patay, 11 sugatan sa van na nahulog doon sa may Butuan City. May detalyang Bombo Radio Butuan. Pinangangambahang madagdagan pa ang bilang ng mga casualty matapos mahulog sa Pampang sa Purok 2, Barangay de Oro nitong lungsod ng Butuan ang isang Toyota Hi-Ace van na sinasakyan ng 12 mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa bayan ng Caguait, Surigao del Sur na papunta sana nitong lungsod ng Butuan kaninang alas 7 ng umaga. Sa naturang insidente ay on the spot na napatay ang isa sa mga sakay na si Michael Abab na residente ng naturang bayan. Ayon sa exclusive interview ng Bombo Radio Butuan sa isa sa mga pasahero na si Pastor Semanas Jr., inihayag nito na kanina alas 5 ng umaga ay umalis sila mula sa kanilang bayan papunta nitong lungsod para sana sa kanilang opisyal na lakad. Ngunit pagdating nila sa naturang lugar ay bigla na lamang na hindi makontrol ng driver ang manibela ng kanilang sasakyan kung kaya't dumiretso ito sa railing ng naturang lugar hanggang sa tuluyan ng mahulog patungo sa ilog. Kaagad namang dinala sa iba't ibang ospital nitong lungsod ang 11 pang sugatan kung saan ilan sa mga ito ay nasa kritikal na kalagayan. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, Bombo Lilibas Ruiz nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, wanted naman ang online investment scam founder Abay arestado. May detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Iaakyat na sa regular jail ang akusado no mo tumatayo na utak ng 1K turns to 2K online investment scam na nagsabing top 1 most wanted person ng Cagayan de Oro City Police Office dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Sinabi ni Kukpo spokesperson Major Ivan Viñas na unang naaresto ng pinag-isang operasyon ng trupa ni Carmen Police Station 4 Commander Major Mario Mantala Jr. at Zamboanga del Sur PNP ang 24 anyos na dalaga na si Gilay Rose Oridimo dahil sa 33 counts ng large-scale estafa na kaso
mula sa tatlong magkaibang korte nitong syudad. Inihayag ni Viñas na unang natatago si Oridimo matapos bumagsak ang kanyang pinasimunuan na online investment taking nitong syudad taong 2019. Sinimulan kaagad ng law enforcement agencies ang paghanap sa akusado gamit ang nilabas na mga warrant of arrest mula sa tatlong korte hanggang natunton ang lokasyon nito sa Purok 1 Barangay Basak, bayan ng Duminghag, Zamboanga del Sur. Natuklasan na nasa mahigit kumulang 3 milyong piso ang umunoy na kulimbad ng akusado dahil na inutusan ito ng korte na makakalaya lamang kapag makapaglagak ng higit 1 milyong piso na piyansa. Bagamat wala namang pag-angal ang akusado sa mga kaso na sinampa ng kanyang mga dating investors na umaasa pa rin na maibabalik pa ang kanilang nawawalang pera. Mula Bombo Radyo Cagayan, Adioro, Bombo, Jonel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagbabala si US President Joe Biden na isasara ang isang pangunahing pipeline ng gas ng Russia sa Germany kung sasalakay ng Moscow ang Ukraine. Ito ang kanyang sinabi sa nangyaring pagpupulong nila ni German Chancellor Olaf Scholz sa Washington. Sinabi ni Biden na ang US ay magtatapos sa pipeline ng Nord Stream 2. Ang 1,225 kilometers na pipeline ng Nord Stream 2 ay tumagal ng 5 taon bago ito may tayo at nagkakahalaga ng $11 billion. Ay nasabing energy project na tatakbo sa ilalim ng Baltic Sea ay idinisenyo upang dublehin ang pag-export ng gas ng Russia sa Germany. Ngunit sa ngayon ay hindi pa ito nagsimulang gumana gaya ng sinabi ng mga regulator noong Nobyembre na hindi ito sumusunod sa batas ng Germany at sinuspinde ang pag-aproba nito. Ngunit sa naging banta ni Biden, si Scholz mismo ay tumanggi na mangako na tapusin ang pipeline kung magpapatuloy ang pagsalakay. Isang panindigan na nagdudulot ng mga problema para sa kanyang foreign minister sa pagbisita sa Ukraine. Muling inulit na Scholz ang kanyang panata na manatiling nakahanay sa Amerika kahit na muli ay hindi malinaw o nilinaw ang kanyang intensyon para sa proyekto ng Nord Stream. Bombo Entertainment News. Patuloy pa rin umanong inaambisyon ng ibang mga teams na makuha ang kontrata ng basketball superstar na si James Harden ilang araw bago magtapos ang NBA trade deadline. Kabilang mano sa hayagan nagka-interes na masungkit ang matamis na oo ni Harden ay ang Philadelphia Sixers. Nagkataon kasi na magtatapos na ang kontrata ni Harden kaya naman automatiko siyang maging free agent. Sinasabing ang presidente ng basketball operations ng Philadelphia ay hiniling sa general manager ng Brooklyn Nets kung pwedeng makuha nila o palitan si Harden sa tamang presyo. Pero agad umano itong binasura ng Brooklyn. Una na rin napaulat na ninanais pa rin ni Harden na manatili sa Brooklyn Nets hanggang sa makaabot sila ng kampyonato. Sa ngayon, nasa injury list pa rin si Harden kasama sa Big Three ng koponan na si Kevin Durant. Bombo Entertainment News. Isang Filipino-Australian Hollywood actress naman nagpasalamat sa ongoing success ng Amerika o US drama nito na The Cleaning Lady. May detalye ang Star FM Baguio. Ipinaabot ng Filipino-Australian actress na si Martha Millan ang kanyang pasasalamat dahil sa patuloy na success ng The Cleaning Lady, ang ongoing Hollywood drama na kanyang kinabibilangan. Ang The Cleaning Lady ay patungkol sa isang Cambodian-Filipino family na lumipad patungo sa US at napasabak bilang undocumented immigrant workers. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Millan, masaya umano siyang gampanan ang role ng Pilipinong si Fiona de la Rosa at mapabilang sa isang drama na sumasalamin sa buhay ng kanyang mga kababayan sa ibang bansa. Ipinagmalaki rin ito ang cast at crew na kinabibilangan ng mga Pilipino, tulad na lang ni Filipino-Canadian actress Shay Mitchell na isa sa mga executive producer. So wonderful because there's been many years of me struggling as an actress and then just to actually land a series regular role, and then on top of that it's actually about my heritage. I'm so excited to share our culture as Filipinos to the world. You know, we're doing really well so far. We're fingers crossed we get to continue this story in another season. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-Australian actress na si Martha Millan. Si Millan ay pinanganak sa Pilipinas at tubong Pampanga at Surigao del Sur ang kanyang mga magulang. Hey Star Nation, this is Martha Millan from The Cleaning Lady and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo.
Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Inay na supporting lead character naman sa popular series eksklusibong ibinahagi ang kanyang karanasan sa pagpasok sa showbiz sa South Korea. May detalye naman ng Bombo Radio Iloilo. Eksklusibong ibinahagi sa Bombo Radio Philippines ng Pinay-actress na supporting lead character sa South Korean coming-of-age zombie television series na All of Us Are Dead ang kanyang karanasan sa pagpasok sa showbiz industry sa South Korea. Ito ay si Noreen Joyce Guerra, 30 anyos, tubong sitio Pamumbungan, Barangay Milibili, Roa City, Capiz at nagtapos sa University of the Philippines, Visayas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Noreen, sinabi nito na nakipagsapalaran ito sa South Korea bilang bahagi ng kanyang master's degree hanggang sa naging aktres. Sa kabuuan, naging bahagi si Noreen ng 85 Korean dramas at 5 pelikula na kasama rin niya ang mga Korean superstars na sina Lee Min-ho, Park Bo-gum, Yoon Bin at aktres na si Song Hye-kyo at Kim Tae-hee. All of my dialogues or my scripts were in Korean and even my characters. I just finished filming for a movie. Yeah, finally, I'm one of the supporting lead characters sa movie. So ayun, may lines na tayo. Malaki na yung exposure natin. Si Noreen Joyce Guerra, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bomel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo. Pabalik na may kabiyanan sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo na ba ng Bombo News Center para sa tunong Bombo Network News. Karon dugay-dugay, no, balikan ko lang karon na si Bombo Greg, si Congressman Greg Sataya. Daw kay daw alang-alang pa yang signal, pero dugay-dugay mangin kaupod naton si Attorney Arnido Valera, isa ini siya ka US based international lawyer. Daw kay makuha kita sang iyang mga legal opinion. Daw may kantanan sa sining kaso nga ginapangatubang karon ni Pastor Apollo Kibuloy nga karon gibutang siya sa wanted list sa Federal Bureau of Investigation. Bangod sa sex kag labor kag sex trafficking, may ari pa din siya daw kaso sa pagdala sang kwan illegal pagdala sang or dollar trafficking, no? Damo pa ni sa mga kaso nga ginapangatubang karon si Pastor Kibuloy. Ibalaw naton sa kay Attorney Arnel Valera. Bilang isa ka US-based international lawyer, kung ano pa ginang posible nga matabo i-extradite bala ining si Pastor Kibuloy, kag ano ang posible nga mangin senaryo kung sa tiunabi nga magpamalabag ang presidente nga i-extradite or dalon dito sa Amerika si Kibuloy para nga Pastor Kibuloy para nga tubangon ng kaso, considering nga shadow ka close si Presidente Duterte kag si Pastor Kibuloy nga nangin isa niya ini ka spiritual advisor.
So ano ang posibleng nga matabo? Hibalo naton karon dugay-dugay sa isa ka interview naton sa kay Attorney Arnido Valera. Sa aton nga pagpanumbalik banwa. Kindly stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabanan sa ating pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12 ginanganangan nato no si Attorney Arnido Valera, isa ka international lawyer nga subong nakabase na dito sa Amerika. No, karon dugay-dugay daw alang-alang pa iya nga signal pero samtang wala pa si Attorney Valera. Kuha na ang dugang report ni Bombo Sindol Sorilla. Ini may kantanan sa Gyapon sa pagsugod na subong adlaw sang campaign period. No? May pahayag diri aton nga election officer sa sulod sa Bacolod, si Attorney Rivo Sorbito. No? May kantanan sa siling pag-umpisa sa campaign period, no? Subong adlaw. That's why ganito daw kadamo sa mga activity na ginapatigayon sa mga nagkalinlain nga bahin sa siyudad sa Bacolod ang mga presidential balls kuno ni mga national candidates, no? Nga may pila man ka mga supporters nga nag-organisa sa pila ka mga aktibidad. Ang aton nga Philippine National Police nagpasiguro naman sa kalinong kakatawhay kag sumuman ang aton nga Philippine Army nga amo ang mag-secure sa mga area nga may yara sa presensya sa mga armado nga grupo. So in place na ang tanan banwa, no? Kag this time ibalo naton kung ano ang payag o kung ano ang mga pronouncement abi sa aton nga election officer diri sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Rivo Sorbito nga na-interview ni Bumbuan earlier, no? Kag subong man ang pila ka mga reminders sa aton nga mga kandidato kag sa pila ka mga supporters. Kuha naton sa piya ka linya, no, ang report ni Bumbo
an Sindol Sorilla. No, samtang ginahulat naton si Attorney Arnido Valera. This time, sa piyagili niya, Bumbo, okay, sige. 10 minutos banwa ang nabilin. Kag magadangat kita sa tagna nga alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo hanay sa udto ang simoy ng hangin no, sa eleksyon makuha na naton, mapanimuhaon na naton kag ang kagahod sa palibot. No, may tingala ko magkagina siguro may ara nga mga nagapatik-patik sang drums. Siguro ano ni man. Doon nalipat ko bala nga nagsugod na galing campaign period. Siguro ko damo sa mga pinsar ko gani kung may mga dragon dance or lion dance. Siguro nagligat pa man tapos ang Chinese New Year. Galing kay mga pakulo ini banwa sa pila ka mga kandidato nga nagapadalagan ang may mga kung ano mga ginahod nga gina-create nila sa pila ka mga dalanon. This time ko na to ng report ni Bumbuan sa pila ka linya. Bumbuan, please come in. May reminders lang ang COMELEC Bacolod no sining pagsugod subong nga adlaw sang campaign period sa national Bombodan no national. So according diri kay Attorney Revo Sorbito, especially sa mga national candidates no nga why may problema kung let's say may mga pakulo sila subong, di ba? May mga iyara sang presidential candidates Bombodan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. May iban aga pa nagcaravan, iba nagpinaltog-paltog na dira kun ano ang ilay ang mga pakulo dira Bombodan ako. Yes. Amo to gani kay gina medyo nadula abis akon nga mind ang election period, no? Hinali lang nakabati ko siguro may nagapinatik-pating ko. Do tapos naman to ang Chinese New Year, may ara pa dragon dance or lion dance. Gali kay mga part na to sa mga pakulo sa pila ka mga magapadalagan no kag may ara gani iya mga organizers sang kunin mga supporters man nila nga nag-organisa man sa pila ka mga event no nationwide na ini Bumbuan. Yes, that's right, Bombodan. That is why nga, hamba ni Atty. Revo Sorbito, may man na problema. Importante, dira Bombodan, kasunod kita sa minimum health protocol, no? Because we have to remember, yari kita sa idalom sang alert level 3. Amo na siya, Bombodan, sa pagsugod sang campaign period. Kaya sila nga mga election officers, bala Bombodan, busy man. Uli, subong ya, Zoom meetings, no? Busy sila. May ara sila Zoom meeting sa national, orientation, especially sa paggamit isang vote counting machine, no? Kaya kung Bombodan, ano kita, February, March, April, May. 3 months to go na lang Bombodan, no? Election na. So, that is why sila subong February 8, busy man. May ara sa national. Kag may ara sa province, siya Bombodan, nga Zoom meetings, no? Ginapatigayon. Upod ang iban man nga mga election officers, kag sa pagpanguna sang election na supervisor, diri sa aton sa province of Negros Occidental. Susunod sa iya Bombodan, sa kay Attorney Sorbito, na hilisugtan, nga ang pangkakson lang gidiya pahanumdom ha sa mga supporters ng national candidates no Bombodan. Pangkakson na gidiya ang mga streamers kag posters nga kung wala ka sa pribado nga lugar or sa designated area. Kung yara ka naman sa kung diin-diin lang nagapatapik puno sang kahoy poste, kakso na siya. Kung sa private ka nga lugar, dapat ang size mo Bombodan 2x3. 2x3. So kung maglapaw dayang imo size, di baklason. Ang upland baklas magasugod sa Friday. So meaning to say, ang hambal na Attorney Sorbito, every Friday, nag-coordinate na sila sa local government units sa siyudad sa Bacolod, Bombodan. Every Friday, may ara sila sang patigayunon nga uplan baklas. So, ang ining mga posters, pero Bombodan, ginklaro ni Attorney Sorbito nga nailisugtan nila sa province nga local lang gid anay. Local lang gid anay. Kung report na last time, ang hambal niya, including local. Ang hambal niya before, na including local sa pagsugod na ski campaign period sa national. Pero subong ya, national candidates lang gid anay nga mga posters, no? Amo na siya ang ilay pang baklas kung wala ka sa insakto nga lugar o nagalalapaw ka sa sizes nga 2x3
Bombodan, no? So national candidate. So again, masugod ning uplan baklas nila Bombodan sa Friday. So every Friday ni siya susubong pa lang hambal niya nagapanawagan nako sa mga supporters dira sa national candidate abi butang siya insakto ang mga posters. Kung sa insakto man ang lugar, kung sa pribado nga lugar, pero importante naka 2x3 ang size. Bombodan, sa dugang nga pagpahayag, pamatihan naton ang COMELEC Bacolod Head, no, si Attorney Revo Sorbito. Attorney, kamusta sa first day subong sang campaign period sa national? Ano ang anong inahimo niyo sa COMELEC Bacolod? Sa subong niya, actually, sa monitor kita karon sang kung napangkuha ng mga campaign materials, no? Okay. Natakod before, prior to the elections, no? But unfortunately, actually, may ara kita subong ongoing na CCS training, no? Sa Zoom, and then at the same time, may ari pa kita subong attend mo ko sa webinar, no? Sa provincial campaign committee, no? Gadalulubli ang aton nga. Gadalulubli, oo. Aton nga. So, that's why ganun nga, sige lang kita, ganda kami nung tapos naman yung siguro. So, Attorney, anong CCS training gani? Ang sa aton nga sa canvassing na wala naton. Ang aton machine ginawa sa canvassing, ang aton computer. Okay. So, actually do refresher mga na kahit na amo the same man nagyapon ang system ta ang ginawa sa Tapos, kamo nga mga election officers nagatambong. Yes, kami mga election officers. Oo, so orientation. And then, aside from that, sa province anong seminar, orientation niyo, Attorney? Ang convening isang provincial COMELEC campaign committee, no? Attended man sa mga members ng City COMELEC campaign committee. Okay. Since sa Bacolod City, Attorney, like the first day, subong pwede nyo na mapangkaka sa mga campaign materials, local kag national na i-attorney, no? Actually, ang aton daan nga resolution, kasiling da nga at the start of the campaign committee, but we have a common directive na subong common standard coming from a provincial election supervisor, no, na ang aton nga ang mga local siya ang campaign nga even if oversized na or hindi na saktong ilang sizes, hindi ta na iputandogon until such time na magsugod na ang local na campaign period. Okay, sano gani ang local nga campaign period will start? March 25. So on March 25, pero subong niya ang mga national lang gid nga mga posters, streamers. Hello. Attorney? Yes. Subong niya mga national lang gid nga mga posters kakason. Yes. So, karon malibot ko gani, no, after sa mga ikot ko ron kay sektaan i-monitor tang especially sa mga main thoroughfares sa Lacson. Sa mga may-ari ginadamo wala nga nakita naton before, no. Nakabuta nga mga national nga mga tarpaulins. I-check naton kung nakakas nila. And if not, we will be sending mga notices to their headquarters, no, to remove them within 72 hours, no. Okay. Otherwise, ang aton nga schedule, nag-meet man ang aton nga task force baklas, no, for Bacolod City kagapon. Ang aton nga schedule nga baklas operations will be conducted every Friday. Every Attorney? Every Friday. Every Friday. Okay. So we will expect this Friday may baklas kita. Yes, sugod kita sa aton baklas, no. We pa nato na-identify kung diin nga area kita na sa Friday. At may schedule na sa Friday. Attorney, ano ang mga bagay nga pwede nyo siya makakonsider na subong Attorney, ang sa campaigning bala, mga mamuna? Well, number one, ang postering nila, no? Yes. At the same time, kung mag-first na kay subong si Vice, I think, no, si Vice President is here, no? So, ang yan ang mga meetings, no, mga rallies na, is already considered na campaigning na. Oo. So, allowed na siya, Allowed na siya, no, subject to of course, the guidelines nga gin-set sa aton nga resolution, no,
mga observance ng mga minimum public health standards naton, no? Kaga ang mga kung may mga ara sila mga dala, may mga caravan sila, may mga motorcade sila, no? May araman sa na guidelines, no? Okay. Ang sa local, wala pa man ay attorney. I mean, wala kita na may gina-consider ng mga premature campaigning, mga amo sila, may mga... Wala pa. Kasi usually, makita nato, no, maglibot ng mga local candidates na wala man sila gambal nga butuha ko. Yes. Nauna lang, ilaya daw, pangilala lang ta, lo storya, no, po, unless nga magsiling na sila nga butuhon nyo ko sa eleksyon, kung nga mga upot, that's already, that's premature campaigning. Or ang poster nila may ginahambal nga vote. Yes. So that's why kita mo ta poster nga makita, pero wala po singalan nga vote. Why singalan? Otherwise, ma-violate sila sa aton nga resolution. Attorney, prior sang baklas sa Friday, may ara ka panawagan, lastly, attorney, sa mga, mga national, no, mga supporters ng national candidates diri sa aton? Yes, as usual, halin pa pagsugod naton diri sa Bacolod City, ako actually gaayo, pakitluoy kita, na buligan kita nila, mag-cooperate sila sa aton nga gusto nga maging patawahay ang aton nga eleksyon, no? Kung gayo kita nga kung pwede, kak sila na lang mismo kakasang ilang nga mga oversized nga mga tarpaulins. Otherwise, kung kita na magkuha sina, confiscated na siya, hindi na nila makuha sa ato, no? It will be in the custody of the COMELEC na. So, mas better na sila na makuha. At the same time, para mabuligan man kita nila nga ang ating obra, mahuluhapos-hapos man in their own little way by posting campaign materials nga according to the guidelines, bulig na nila sa aton nga election period. Oo, so subong niya spare la anay attorney ang local, no? So sa March na lang sila. 25. Bombo Dan, nabatian naton si Attorney Revo Servito, ang COMELEC Bacolod head naton, no? So muna, subong masugod to manang ni February 8, especially sa national nga campaign period, ang local ya Bombo Dan, March 25 pa man, no? So, amo na, magsunod na sa guidelines, yes. Pero kaya kamada sa field subong, ati may mga na sumalang ka na dira, nga mga salakyan, nga may mga trumpa sa ilang salakyan, kag may mga jingle nga mabatian? Yes, may ara ko na sugata, Bombodan, no? Si Ka Liodi, no? Nasugataan ko. Ay naaga pa siya sa Lacson, tapos nag-going siya towards naman Mansilingan, no? And then, yes, no, ang iya naman ni President Leni Robredo. So far sila nga duha. Wala ko pa nato na sugataan ang kay Bongbong Marcos sa BBM, kay Manny Pacquiao, Bombodan, kay Senator Ping Lacson, no? Amo nga mga presidential aspirants o mga presidential, candidates na sila subong kay so far na sa campaign period. So far duha pa lang ka mga presidential balls, no, nga nasugata mo yang may mga may mga ginapatigayon na yang pagpangampanya. Yes, correct, Bombodan, no, ang kakamping kag si Ka Liodi, si Ka Liodi, no. So may ara man siya mga supporters diri sa aton, no, sa may syudad sa Bacolod. So ang balantayan so far, ang balantayan bumbuan ang pag-umpisa sa campaign period para sa lokal. Oh yes. Ang local pag gidya Bombodan mo nang aton nga balantayan sa March 25. Kay posible basi bala sa March 25, hindi lang kita level 2, basi mag-level 1, ha? Oo, correct na, Bombodan. Kaya di ba sa report naton kahapon, kung ang utilization rate naton magsige-sige ning nubo, di ba moderate risk naman gani ang Western Visayas, Bombodan? So, dako ang tsansa nga February 16, kung hindi lang ni naman magsigumpit ang kaso ay so far doon nagtahaw naman si Omicron, Bombodan, na ganubo aton kaso. So, ma-alert level 2 na ta. And by that time, basi kabay pa, mag-alert level 1 kita. No? So, yun ba lang, especially Bombodan, di ba bakunahan ng mga kabataan 5 to 11 years old. So, ang halos tanan nga population gina-reach out na. So ila na lang na iya ang waiga pa bakuna. Ila na lang na iya Bombodan choice, pipila naman lang na silang nabilin, no? Kaya almost ato niya mga vaccinated na, boosterized naman or boosted naman kana boosted naman kita ya Bombodan.
So, mo na, it could be nga pag after ni kay takso naman gani bombodan ang ginatunan subong kay mo ning mando sa national nga ang mga travel restrictions bala bombodan why na antigen maski antigen why na mga espas why na. So amo nang ginakonsiderar so basi maghalog-halog ang sitwasyon. Pero amo na ang ginapanumdom hindi lang gid kita gyapon magkumpiyansa. How's that bombodan? Sige. Basta ang ako na yang mapanugyan sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga butante, hindi lang gid pagpadalman nga dibdibon gid ang pagsuporta sa mga kandidato. Hasta makalabot sa punto nga maaway na yamo, may binuyayaway na, may kung ano-ano na lang. Kay tiwait man sa mga politiko kay ang aton nga kadalagan, ang aton pag-asinso sa kabuhi, hindi man niya nakasalalay ni sila. Nakasalalay man niya sa aton nga kapisan, bumbuan? Oo, correct, no? May ara gani sa mga relasyon, nagkala, ano na tawag bombodan? Nagkala wagtang relasyon, nagkala bugras. Nagkala relasyon nga nagkala wagtang ay laing tugin suportahan sang boyfriend, then mga sang girlfriend. Ang pag-abyanay sa social media nga do nagdiyaway na, na nagbinugnuhanay tungod lain-lain. Do sa may Iloilo to nga area atong magnubyohanay. Oo, nagmarubyohanay bombodan. Tiyamakon mo na. Dila nang ginasuportahan sang girlfriend, then may sang boyfriend. Do nagkwarto sila, naglalisay to sila sa pink kag pula. Oo. Wala guys sila kag may ara na bombodan subong sa social media. Lain ang iya sang abyan niya, lin mang iya. So kaya bugnuhanay, iba-ibati paslaya. Respetuhan na lang niya sang kung ano ang ginapatihan sa isa kay man kay balo ka bumbuan ang kuan na iya mo way na si may makakuha sa imo kinamatarong nga kung ano imo ginatuhan, kung ano imo ginapatihan, kung ano imo nga personal conviction ang inayang kahilwayan mo ina nga freedom nga makaangkon kaya sang kaugalingon nga pagpili or ano man personal conviction mo absolute na imo nga kahilwayan hindi na naya may makakuha pa nga iban kun freedom lang ang paghambala now. So wala sa may maka-question kung ikaw ya bumbuan kung ang imo ya gusto nga pilion pula akon gusto ko pilion puti o kun pink kanya-kanya na mo at kada kaugalingon may kada isa ka tawo may ara kaugalingon nga pagtuo mo kag pagpati bumbuan? Yes, respect is the key no? Respetuhanay amo na siya bombodan, especially kay kainit. Dugangan palingiran sa mga trolls nga sus. Uwisado hindi man sila magdala sa gang bombodan pero may mga wine sila sa personalidad, no? Ang kalain pa kay more pa ang mga tawo subong kapin pa ko na hala kada adlaw na lang Facebook ang ginalantaw. Mas more pa sila nga magpati sa kung anong impormasyon ginapagwa sang mga troll kaysa mga ginapagwa sang matutuod yang nga media. Ang ining troll ni nga sa social media bumbuan ilabi na sa Facebook daw kaangay ni sa ginasiling ko nga radyo puwak. Ambot ka bati ka na sa radyo puwak? Oo, kabati ko sang term. Ang radyo puwak sang una, radyo puwak ang tawag sina. Subong ang tawag marites. Mga chismis. Ilang radyo, arala sila nga puwak, masigila sila wakal, dagang istorya nga tiwis-tiwis, gali wala sang kamatuuran. Sige, bumbuanin ako kapadugay kay ari na ako ng interview nga isa ka lawyer nga nakabase sa Estados Unidos. Salamat gid bumbuan. Ini si Bombo Ansindol Sorili para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorili, 9 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. This time mga kabayanan, balikan natin ang isyu may kantanan sa kontrobersyal nga si Pastor Apollo Kibuloy. Ang pastor nga nangin kontrobersyal bangod sa mga kaso nga ginatubang niya sa Estados Unidos kag karon ara siya sa wanted list sang Federal Bureau of Investigation. Kag ano ang matabo sini? No kay si Pastor Kibuloy ari di sa Pilipinas kag iya nga kaso ato sa Estados Unidos mangin epektibo ayhan ang
ang extradition na treaty sa tunga sang Amerika kag Pilipinas. Nga kung may isa ka tao nga rin sa Pilipinas, anak kay mo sang krimen sa Amerika kag masyado ka grave abi ang kaso nga na-committer, pwede ba lang ipahulam dito sa Amerika o ipadala dito sa gobyerno sa Pilipinas ang isa ka akusado sa Amerika para nga magapangatubang sang kaso nga sa panumbungon nga ginpasaka batok sinisiya. So sa piyakilinya okay na, no? We have here with us today sa palatuntunan bumbuanay sa Udto si Attorney Arnido Valera, no? Isa ka international lawyer nakabase sa Estados Unidos but definitely isa siya ka Pinoy, no? Kag kabalo man isa mag Tagalog. So sa piyakilinya si Attorney Arnido Valera. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon sa iyo and of course lalong-lalo na sa inyong masugid na nakikinig at nanonood sa inyong Bombo Radio Station at sana po ay magkaroon tayo ng magandang talakayan at sharing of insights dito sa malagang usapin na nabanggit mo kanina. Aha, sir, Attorney Valera, sir. Parang suki ka na ngayon ng Bombo Radio Philippines. I understand hindi lang yung Bombo Radio Bacolod na nag-interview sa iyo. Siguro nationwide, lahat ng mga radio station ng Bombo Radio Philippines ay nakapag-interview na sa inyo. Pag-usapan natin ito ngayon ang kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. I understand familiar ka sa kasong isinampa laban sa kay Pastor Kibuloy, no? na nandito ngayon sa Pilipinas. Paano po yung mga legal opinion? Paano po ang pagtingin nyo dito sa kasong kinasangkutan ni Pastor Kibuloy, sir? Siguro bilang background, napakahalaga na bigyan natin ng isang objektibong analysis. Itong itong tratadong pinag-uusapan natin or yung extradition treaty ng bansang Amerika at ng Pilipinas na napirmahan bilang isang kasunduan in 1995, no? Pero as a basic premise, dapat ipaalam natin na ang extradition determination, it can take months or years to complete, no? Kasi alam naman natin yan na itong extradition, kung iahambing mo, ay parang kontrata yan ng dalawang parties. Ito, nagkataon lang na ang mga parties ay yung mga nations, mga independent and sovereign nations, na kung saan ay meron silang obligasyon to arrest and surrender yung a person subject to a foreign treaty partner upon the request sang-ayon doon sa tratado na pinag-uusapan natin. So, dalawang party yan, no? Yung requesting state, ito yung Amerika na nagre-request ng extradition ni Pastor Kibuloy sa Amerika. Sila yung nagpapadala ng tinatawag natin extradition request at meron naman yung bansang receiving that request. Yung requested state, yan naman ang Pilipinas. Pero ang malaga ay ipaliwanag natin sa mga nakikinig at himayin natin ano ba yung 5 steps na nangyayari dito, no? Bago natin tignan kung ano nangyari yun sa pag-release ng wanted list ng FBI at saka yung pagpapadala ng pag-submit ng posters na kung saan ay wanted nga si Pastor Kibuloy, no? Yung una hakbang diyan, nakita natin na merong federal, state and local prosecutors na nag-forward at posibleng mag-forward na ng extradition request sa Office of International Affairs, no? Etong Office of International Affairs, ito ay nasa ilalim ng Department of Justice, no? Tandaan natin, wala pa tayong kaalaman kung meron na ng formal extradition request na umabot sa ating Department of Foreign Affairs at Department of Justice. So, pag nakita na at nasuri na ng Office of International Affairs, halimbawa, na sufficient, legally sufficient itong nire-request na ito, ay pwede na nilang idaan. Kasi ito sinusuri ng mga experts in extradition sa Amerika, no? Sa OIA, at ifo-forward ngayon yan sa Department of State, no? Sila ngayon ang gagawa ng second review at para i-finalize kung dadalhin na yan sa Embahada ng Amerika sa Philippines, na kung saan from there ay
magkakaroon ng formal transmission nito sa Department of Foreign Affairs under a diplomatic note, no? Ito ngayon papasok ang DFA natin at DOJ na mag-undertake ng sariling review nila. So ang mahalaga rito ay yung respeto sa sariling sistemang legal ng Pilipinas at respeto rin ng saligang batas ng Pilipinas, ng Amerika bilang isang independent and sovereign country, no? So pag nandun na yan at sinusuri na ng DFA at DOJ natin, yung extradition determination ay ginagawa yan sa Court of Appeals, no? Diyan papasok ngayon yung mga abogado ni Pastor Quiboloy ay magkakaroon ng depensa. Bakit hindi dapat mag-grant yung extradition na yan? So, samut-sari ang mga depensang pwedeng gawin yan. Katunayan yan ay katulad na nabanggit ko kanina, it can take months and years to complete kasi pwede siyang umabot even sa Korte Suprema. Yung kahuli-hulihang step ay, ayan na yung notification at transmission ng tinatawag nating desisyon kung nag-grant ba yung extradition request o hindi. Kasi pwedeng mag-grant di ba? Pwede rin hindi. Kung mag-grant yung extradition request, then of course, pupunta rito sa Amerika si Pastor Quiboloy para panagutin doon sa mga aligasyon sa krimen kung saan siya na-charge, but guaranteed naman yung procedural and substantive due process niya pagdating dito sa Amerika at mahalaga yon kasi iyan naman ang sang-ayon sa saligang batas sa Amerika at sang-ayon din sa saligang batas ng Pilipinas. No? Pero kung na-deny naman yung extradition request, wala magagawa yung bansang Amerika maliban sa humanap ng other legal options para magkaroon o maka-obtain ng custody kay Pastor Quiboloy. No? So, makikita natin na yung substantive and procedural requirements, no, sang-ayon sa tratado natin in 1995, hindi yan ganun kasimple. Kasi kinakailangan ma-meet din yan yung sufficiency of evidence. Kaya nga, pwedeng depensa dyan na nakikita ko ay pwedeng sabihin ng mga abogado ni Pastor Quiboloy na meron ng prior proceedings sa Pilipinas, meron ng pending criminal charges, so unahin na yan. So pangalawa ay posibleng erase nila yung issue na hindi na-meet yung legal standards in terms of the evidence na ipapadaan na laman ng tinatawag nating formal extradition request. Kasi alam mo, kapag yung pinadala yung formal extradition request, makikita mo na yung identity, makikita mo yung facts of the case, yung charges na well-documented, at yung finding ng probable cause. No? So, mahabang usapin yan. So, I did my best na i-reduce to 5 steps para magkaroon lang ng paglilinaw, no? At para magkaroon tayo ng non-legal discussion tungkol sa esensya nitong proseso ng extradition treaty between the United States and the Philippines. Hello, sir. Sakaling hindi mag-grant yung request ng extradition sa kay Pastor Quiboloy, hindi ba pwedeng basta na lang magpadala ng taga FBI or sinong otoridad diyan sa Amerika na huhulihin dito sa Pilipinas si Pastor Quiboloy? Hindi po pwede 'yon kasi masyado namang gangho yan. Yan ay kawalan na ng respeto sa soberenya ng bansang Pilipinas. Tayo ay isang malayang bansa, kaya nga tayo pumasok sa isang tratado in 1995 para italaga yung obligasyon ng Amerika at obligasyon ng Pilipinas tungkol sa mga tinatawag nating extraditable offenses. Kung ano yung mga nasa listahan ng mga krimen doon na kung saan ay pwedeng mag-request ng extradition ang Amerika sa Pilipinas, ganun din ang Pilipinas, pwede siya mag-request ng extradition sa Amerika kung ang tinutukoy na subject ay nasa Amerika. No? Alam mo, nakapag-handle ako ng mga ganyang cases nung panahon ni Pangulong Arroyo, hindi ko nababanggitin kung sino, no? Na kung saan ay ang Philippine government ang nag-request through the Department of Justice and the Foreign Affairs na extradite ang isang tao. No? So, nakikita naman natin yan na hindi po pwedeng
basta-bastang pasukin mo at pumunta ang FBI or law enforcement agency dito at umaresto. Considering na alam natin na dadaan sa extradition request na kung saan ay pina-finalize ito sang-ayon sa tratado natin in 1995. Okay. Attorney, the fact na ang Amerika ay magpapadala, kung sakaling magpapadala talaga ng extradition request, ibig sabihin na mabigat talaga yung kaso dahil kung hindi masyadong mabigat, baka hindi naman sila magpapadala ng extradition treaty. So, mayroon mang pagkakataon na nagpapadala ang Amerika ng extradition request na hindi na-grant ng Pilipinas? Well, usually, nagra-grant naman yan, no? Batay sa kasaysayan natin, iba't iba kasing krimen yan, sang-ayon doon sa tratado natin, no? Ito kasing pinag-uusapan natin kay Pastor Kibuloy ay high-profile cases, no? In fact, ang nag-lead talaga niyan dapat hindi FBI, kundi yung US Marshal's Office. Pero dahil high-profile cases ay yung federal law enforcement agencies, state and local prosecutors, sila yung nagpo-forward ng extradition request sa Office of International Affairs ng Department of Justice, no? So, makikita natin dahil high-profile case ito ay iba yung sangkap in terms of the way it is perceived by the media, lalong-lalo na ngayon na kauumpisa pa lang at simula ng tinatawag nating campaign period for the national presidential elections ng ating bansa, no? Of course, ang mahalaga rito ay dahil seryoso yung mga aligasyon, ay dapat matiyak ng ating pamahalaan ang tinatawag nating pagbibigay halaga at protection sa constitutional right ng isang tao to be presumed innocent, no? In fact, ang legal standard dyan ay bago ka ma-convict, pareho yan sa Pilipinas sa Amerika, kinakailangan yan ay beyond reasonable doubt. Yan ang legal standard. At malinaw naman yung posisyon ng pamahalaan na hindi sila makikialam dyan at hindi nila sasangkaan ang any extradition request. Basta ang mahalaga ay iyan ay sang-ayon sa ating saligang batas at sang-ayon yan sa ating criminal penal code. At sistema legal ng Pilipinas. Pero attorney, hindi naman sa pinangungunahan natin kung ano maging decision nito. Pero nung sinabi mo na high profile case ito, siguro baka mahirapan yung dipinsa na i-justify na hindi mag-grant ang extradition dahil nga sa ngayon pa lang parang kinonsider na high profile ito ang kaso. Well, alam mo, hindi ko binibigyan ng ganong judgment, no? Sinasabi lang natin objectively na yung extradition determination ay magkakaroon yan ng depensa at labanan sa Court of Appeals. Kasi iyan yung sinasabi ko nga na ang extradition determination pwedeng mag-grant, pwedeng ma-deny ng Court of Appeals, at doon makikita natin yung mga iba't ibang depensa na ilalatag ng mga abogado ni Pastor Kibuloy at ganun din ang pamahalaan na kung saan ay inaaktuhan nila at isusumitin din doon sa korting yon yung mga iba't ibang ebidensya na nilalaman ng formal request for extradition doon sa Court of Appeals, no? Na posibleng umabot nga yan sa Korte Suprema, no? So, mahalaga lang dito ay, of course, mabantayan natin na kasi pwedeng mangyari to sa iba't ibang Pilipino, mabantayan natin yung karapatan ng kada Pilipino na kapag may ganitong klaseng request for formal extradition ay yung kanyang presumption of innocence, constitutional right niya to due process ay may guarantee, no? Kaya nga, ganun din naman tayo pag nag-request ng isang akusado sa Amerika ay of course gagarantehan din natin. At nangyari na yan na meron na sa iba't ibang bagay, maaaring low profile cases na nagbatay dun sa 1995 extradition agreement natin with the United States na nagkaroon na ng ganyan ng grant na mga request for extradition. Attorney, sir,
Bali, ang isa sa mga kaso kasi na haharapin ni Pastor Kibuloy, itong sex trafficking. No? I just don't know kung ano ang batas yan sa Amerika tungkol sa mga sexual offenses. Kagaya nitong sex trafficking. Mayroon bang, ano ba katagal yung prescription period para makapagsampa ka ng kaso sa suspisado? Kasi sinabi ng kampo ni Pastor Kibuloy na matagal na itong nangyari. Bakit lang daw after 4 years pa at lumabas or after 2 years pa na lumabas yung biktima at magsampa ng kaso at mag-file ng complaint. So, mayroon bang, ano katagal yung prescription period nito, sir? Pag ganito mga offense? Well, hindi na natin ihimayin yung statute of limitations. Ang tawag dyan yung statute of limitations. Yung lumagpas na yung panahon or yung tinatawag natin prescriptive period nga na dinidescribe mo, no? Pero ang mahalaga rito ay itong statute of limitations, pwede nilang erase na depensa yan sa extradition request. No? Kasi ang mga depensa sa extradition request, katulad nung nabanggit ko, number 1, dapat yan extraditable offense. No? Okay. Pero alam naman natin na yung kahit wala sa listahan yan, dahil nga sinusunod ng Pilipinas at Amerika yung dual criminality principle na kung saan kung ang krimen halimbawa ay krimen na nire-recognize ng Amerika at ng Pilipinas, kahit wala sa listahan yan, Bombo Daniel, ay mako-cover yan ng extradition treaty. No? So, yung context na yan, maganda yung punto mong yan. No? Titignan natin yan kung mare-raise nila yung defense na yan ng statute of limitations, no? Yung prescriptive period. No? Pero ang nakikita ko pa nga na matinding depensa rito ay objectively, kung titignan mo ay itong sufficiency of evidence. No? Na-meet ba yung legal standard? So halimbawa, pangalawa, kung meron ng prior proceedings at pending criminal charges against Pastor Kibuloy sa Pilipinas, uunahin yon. At may pakita na hindi po pwedeng munang tignan natin yung request for extradition kung yun ay nalitis na sa Pilipinas. Kasi naalala ko na may nabanggit si Secretary Guevara tungkol dyan na isang kaso sa Davao. No? So, susuriin yan ng gusto at tignan, isang depensa yan sa tinatawag nating extradition request. Ang isa pang depensa dyan ay yung bukod doon ay ito ba ay isang political offense. Of course, mahirap ma-raise yan as a ground ni Pastor Kibuloy, no? Or yung tinatawag natin na batay doon sa ano yung penalty doon sa krimen na kung saan ay inakasahan si Pastor Kibuloy. Na magagarantiya ba na mabibigyan siya ng due process. And of course, alam naman natin na yan ay isa sa mga batayang prinsipyo ng dalawang saligang batas ng Amerika at ng Pilipinas, no? Okay. Attorney, hindi ba napag-usapan nyo dyan yung tungkol sa pagiging close friend nila ni Presidente Duterte at ni Pastor Kibuloy? Kasi dito sa amin, pinag-usapan na siya baka hindi mag-grant yung extradition request dahil nga sa baka ma-influensya ng Presidente ang magiging decision, considering na kilala si Pastor Kibuloy bilang spiritual advisor ng Presidente. Well, alam mo, yan yung mga haka-haka, mga political speculation yan. No? Pero ang ating pamahalaan, hindi lang naman si Pangulong Duterte ang nagpapalakad niyan. No? Mahalaga na pakinggan din natin yung binitawan ni Pangulong Duterte bilang respetadong presidente ng ating bansa na nilinaw naman niya na hindi niya sasagkaan yan kung iyan ay sang-ayon sa saligang batas natin. Kung extraditable siya o hindi, ay magkakaroon ng tamang proceedings yan at magkakaroon ng tamang determinasyon. So, hindi ko tinitignan yon. Of course, nagkataon na magkaibigan sila. Main supporter siya, pero alam naman natin na objectively ay kung sakasakali man yan din ang binitawan ni Secretary Guevara na kung ang formal extradition request na ginawa ng Amerika ay sang-ayon sa alituntunin
sang-ayon sa ating sistemang legal, then let it be determined judiciously at magkaroon ng sangkap at tamang esensyang determinasyon ng ating korte. And then later on, wag natin pangunahan, wag natin lagyan ng kulay politika ito, no? Bagamat nagkaroon ng pagsasanib kasi yung timing, nandyan tayo sa campaign period ng presidential elections natin, and then at the same time, alam din naman natin na sa isang proseso ng extradition request ay hindi lang judicial body ang involved, yung executive branch, na kung saan ay alam natin na merong impluensya politically. Kahit sa Amerika, na-impluensyahan politically ang law enforcement agencies, ang Department of Justice, kaya nga nagkakaroon ng labanan batay doon sa political affiliation ng nasasangkot sa isang akusasyon. Okay. Sakaling i-grant ang extradition request ng Estados Unidos, ng Amerika, at magtatago si Kibuloy at hindi na mahanap dito, ano ang posibleng mangyayari? Pwede na makapasok ang FBI at Interpol or joint forces with the Philippine Authority na hulihin itong si Pastor Kibuloy, sir? Well, kung mag-grant yung hypothetically kung mag-grant yung extradition request, that means na sinabi ng ating pamahalaan at anumang sangay nito, kasama ang Court of Appeals or kung ang Korte Suprema ang gumawa ng desisyon, dapat masunod yun. No? Alam naman nila kung saan nila hahanapin si Pastor Kibuloy. Maliit lang ang Pilipinas kung sakaling mangyari yan. Pero I think malinaw naman sinasabi ni Pastor Kibuloy na nandito ako, hindi naman ako magtatago. Sasagutin niya yan at lalabanan niya sang-ayon sa kanyang batayang karapatan upang ipagtanggol niya yung kanyang simbahan. And at the same time, bilang mamayang Pilipino, I'm pretty sure he is brave enough to confront itong legal issues na kanyang hinaharap ngayon. At malinaw naman binitawan ng kampo nila na hindi sila humihingi ng pabor kay Pangulong Duterte. At yun din naman ang sinasabi ni Pangulong Duterte at ng pamahalaan na kung ano yung sang-ayon sa batas, yun ang dapat masunod. Okay, sige. Lastly, sir, diyan ba sa Estados Unidos, sa Filipino community, may mga pagkakataon libang na pag-usapan itong bagay na ito, sir? Well, alam mo, bago pa to, I'm pretty sure na punong-puno ng opinion ang Facebook at social media tungkol dyan, no? Alam natin, pero siyempre ang mahalaga rito ay just like any decent human being, ay bigyan natin ng respeto ang prinsipyo, constitutional principle ng presumption of innocence, no? At ang mahalaga dito ay tignan natin kung paano ang daloy nito sa kahulihan, ay kung sakali man ma-extradite siya, ay I'm pretty sure na magkakaroon ng depensa sang-ayon sa procedural and substantive requirements ng criminal law dito sa Amerika. At doon natin makikita kung ano yung mga ebidensya talaga na matibay at siya ba ay mafa-found guilty beyond reasonable doubt. Pag sinabi mong beyond reasonable doubt, konting duda lang, ay pwede siya ma-acquit. Yun lang ang kahirapan dyan, at the moment na ikaw ay nasakdal sa mga seryosong aligasyon na yun, siyempre, kahit na ma-acquit ka, ang reputasyon mo ay masisira, di ba? It will be damaged permanently. Pero yung mga ganong klaseng bagay, kahit sa Amerika naman, marami nakukonvict dito wrongly na hindi dapat nakukonvict. Pero ano ba, ipapasa Diyos na lang natin. Pero at the same time, ay meron ding mga kompensasyon yan at tinatawag nating how do you make them whole kung sakaling na-damage yung reputasyon mo for being wrongly accused. Again, hindi natin pinangungunahan kung ano yung mangyayari ito. We're just providing isang objective analysis kung ano yung steps na dapat maganap dito sa extradition request. Kung sakali mang na-formalize na ito, no?
sa Department of State patungong Department of Foreign Affairs ng ating bansa at sa Department of Justice. Okay. Sige, Attorney Arnedo Valera, sir, maraming salamat po sa inyong oras at mabuhay ka. Maraming salamat at mabuhay din kayo at pagpalain po tayo ng Diyos ng kasaysayan. Si Attorney Arnedo Valera, no? Isa ka international lawyer, nagapanabang man to siya sa Pungsod Amerika, kag dito na sa Subo nakabasi, no? Sa Estados Unidos. So, ginatalakay natin mga kaibanan nga sabayin sa extradition treaty sa nga Pungsod Pilipinas kag Amerika, nga ginapirmahan ini kasubtanan. May kantanan sa silinga kung may mga kaso ginatubang or halimbawa karon may ato dito nga ginakusaran ang may kaso diri sa Pilipinas pero ato siya sa Amerika, i-extradite na siya para mapuli di sa Pilipinas or halin man di sa Pilipinas may kaso sa Amerika, i-extradite na siya para nga makabalik dito sa Amerika para sa pagatubang sa kaso. So medyo madugay-dugayan pa banwa no kay ma-determinar ang pag-grant sang extradition request kung may ara na gid man napadala ang Pungsod Amerika nga extradition request diri sa Pilipinas. Kay may ara pa sang kagayunan ang depensa nga magpresentar man sila nga ebidensya man sa ilang argumento para hindi i-grant ang extradition. Pero sunod sa kay Attorney Valera ang kaso nga ginapangatubang karon ni Pastor Apollo Kibuloy, high profile case. No, high profile case. Nga daw medyo wala man nato ginapangunahan pero medyo mabulubugat ang akusasyon. 37 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. This time ko ako na report ni Bombo Franz Andro Burgos. Ang DTI pabor kag nagaugyon sa payag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi magsalig sa mga ginabaligya online nga mga bulong batok sa COVID-19. Kay man na banwa ang tanan mo nga ginapangita nga gusto baklon, subong kapos na iya baklon sa online. Tigaling kung bahin na sa mga bulong ang paghambalan, budlay na nga makasiguro kita bla nga basi hindi niya original or hindi tuntun nga bulong basi piki bla. Ti nga budlay na ginainom tanaya mo. O basi mo panantunaan imbes nga maayo ta ato ikamatay. Although nga hindi tanan niya nga ginabutang dra, hindi nga ginabaligya online, hindi naton pagsaligan. Pero ang particular lang ginpayag sa presidente nga daw hindi kita magsalig, amo ang bulong nga ginapahayag nga makapaayo sa COVID-19. Ayo, di tiyaga siya okay ginaya. Ya kay bisan kami ka pati man, bisan sino man siguro isalig mo dai pasimpalan mo yang imo nga seguridad sa imo kabuhi sa pagbakal sang kun ano nga mga bulong da sa online. Yari ang report, Bombo Franz Andro Burgos. Please come in. Bombo, dahil sa subuning ginatubang na ito nga crisis, no, o kung ang health emergency ning ginapangatubang sa Pungsod Pilipinas subong. Si may pila na doon subong Bombo, dahil nga may mga pagpate, wala, no, nga mga siling natin, bulong para sa COVID-19, kaya muni ang nagtuga sang pagdeklarar man sang Pungsod Pilipinas ang state of health emergency, Bombo, no, nga pila ni sa mga kauturan diri sa aton nga nagkabalaka, especially may mga comorbidities na kung may mga underlying conditions. Because of this COVID-19 pandemic, kung makabalo na makita nga ma-infect ka sa nasiling virus, iti bumbudan, dugin at kalyab ng immune ng mga underlying condition, no? O kung may mga comorbids dira. So, pila diri sa ato nga mga kulturan, ti nagapangaman, no? Gapati-pati sa una, sa wala pa bala nagtuhaw ang vaccine, o kung wala pa na human na vaccine batok sa COVID-19. Di may mga kanya-kanya, islang nga mga pananawan bala kung mga pagpate nga muni nga bulong, no, mga kontra sa muni nga virus, gilayon nila ma-search sa mga online, no, ginapangita dira kung ano ni nga bulong nga ginasiling epektibo sa COVID-19. But bumbudan duwag diari ng kang vaccine, no, kagalabanan sa aton nakabato na kag ginalagas na lang mismoganisang national government ang pila ka milyon nga Pilipino nga makabaton sang booster shots.
So regarding to this Bombodan, no, na relate diri sa amo naman ning panugyan sang presidente nga maghalong gid especially sa mga online sellers o kung may mga ginatawag pa ni siya Bombodan fly by night stores, no? O kung nang silingon sila Bombodan mga hindi registered o kung mga illegitimate bala, no? O kung hindi legit bing nga mga manugbaligya especially sa mga bulong, no? Kung ano madaming nga bulong mapakontra man sa COVID-19 o kung bulong sa kung ano kung sa ano pagitabi nga mga masakit. So diri naton Bombodan gina kikuan sa pahayag, no, kay mismong presidente nagpanugyan gid sa publiko nga maghalong gid, no, especially sa mga naga-online na sell sa mga nagkalain-lain dira nga bulong, no, not only for the COVID-19 pills, no, o mga bulong. Mayroon gid mga iban nga mga bulong Bombodan nga kinahanglanon man sang kada isa sa ato, no. So tigang nga pa ang presidente nag-remind. So tayo na ito pumunta ang kuhaan sang pahayag, no, ang Department of Trade and Industry sa probinsya sa Negros Occidental kung ano ang ilan ni mahambal, no. So para sila Bombodan, well, okay gid, no. So isa ina sa mga pamaagi man, mayo na gani ko no Bombodan mismong presidente na ginagsiling kay syempre mas mas lapnagon bala ang mensahe nga muna nga mga nagmensyon ng presidente. Mas authoritative. Correct, no, mas authoritative gid Bombodan. So siling mismo sa Department of Trade and Industry nga para sa ila ano ginisla no, remind man nila sa mga tao, but Bombodan, we know ang Department of Trade and Industry naga-support nila sa mga MSMEs, no, kung mga micro, small, medium enterprises. But with license and registered na yung mga MSMEs o kung mga e-commerce, no, o kung mga online selling, no. So dra mismo gina sa DTI nga kung may mga madakpan o kung may monitoran sila Bombodan nga munibing nga mga concerns, no, especially sa mga pagbaligya online sa mga bulong nga masingan naton pike, no, o kung hindi man epektibo ang mga bulong. So mas mayo na gid lang na nga matap na kay basta bulong ang istorya niya Bombodan mabudlay na ina kung pikion mong ina nga mga bulong, no, kay syempre ang kada individual nga kinanglan man nga mag-ayo o kung magmayong man matsyag. So makita bro, yes Bombodan. Hindi mabudlay pikion, galing mabudlay kun imnon kay pagatunaan si mo kamatayon kun maribalaso. Eksakto gid Bombodan, no. Mas mahapos siyang pagpiki. Pero pag inom sang piki nga bulong ati delikado na yan. Mabudlay gid na Bombodan imbes nga maayong matsyag mo naglala na gid, no. Abi mo ya bulong gali ihilo na ina. So muna Bombodan nga mga reminders kag mga panugyan man mismo sang mga ahensya sang gobyerno kay so na mismo sa kay Ma'am Rachel Nofable, no, nga Bombodan nga muni nga provincial director di sang DTI sa Negros nga may mga na-monitor na sila kag may mga nabatol man silang mga complaints regarding dira Bombodan nga mga bulong drabe, no, kag ano pa dabi nga mga medications sa Bombodan nga ginabaligya online. May ara iban Bombodan nga ma-detect nila nga original nga bulong, no. May ara man gali nga piki nga bulong kay nagabari na Bombodan sa presyo, no. Kung makita mo dira piki dabi nga bulong, so ibaligyan ang bisa mas cheaper price, no. Kung siyempre kung mahal Bombodan kabalugi kita nga mas may presyo gina kay siyempre epektibo kag kalidad nga bulong. So amo na nga mga basihan man bala. Pero sa bahin nila Bombodan, when comes sa pag-identify kung ina nga bulong bipike o kung original, hindi na nilagay Bombodan jurisdiction, no. May ara na bing mga ahensya na tungdan dira sa pag-identify sa mga bulong, no, nga pike o kung original. Di ka nga man mismo sa Department of Health, no, kaya sila man na Bombodan nagamonitor sang mga specific nga bulong nga pwede magamit, no, o kung pwede mabaligya through online. Bombodan. So may pahayag diri sa ato, no, ang Department of Trade and Industry pagi sa Ma'am Rachel Nofable. Reminders lang sa aton consumers that bulong man or whatever items na gusto naton baklon, maayo gid nga magbakal kita sa legitimate sellers, no, inang butang balon nga may ngalan siya, may legal personality, no. Sa case sang bulong, so may mga legitimate drugstores o kung nakilala man natin ng mga drugstores. Ang iban sini actually nag-sell, may ara man sila nga mga programs or may mechanism man sila wherein pwede ka mabakal sa ila online, no. So may importante sila nga may baluan naton o nakilala naton ng ating ginabaklan. Okay. Mula na siguro ang akon nga matugda even sa bisan ano nga products, no, kay
may ara o ka isa nga kinanglan natin after sales service, no, sa iba nga mga produkto. A big example, no, kinanglan natin may mangusisa maayo, kinanglan natin base nga may dira nga question nga gusto natin ipamangkot. Although nga syempre e-commerce is really the in thing subong, no, kasi sa subong nga pandemic amo na, no, puti dapat natin mabalaan kung ano lang nagakabagay nga baklo naton sa e-commerce o kung sino balain na importante pangilala kung naton may mga contact number ina, may address ina or sino ang aton ka-contact dira, maamo na ang importante. That's why nga we have to be vigilant consumers. That's why we have to be vigilant. Balaan naman natin kung kaisa ang price range ng isang example nga produkto, di ba? So, siyempre, matingala ka na nga super barato niya. Di ba? Mamusta ka man, mamintar ka man, especially kung example, sa ginahambal mo nga bulong, no? So, bisan, amo hambal ko nga, bisan ano nga produkto nga baklo, no? Pwede ka gid na communicate sa ila, sa online sellers. You can chat, you can message them, you can call them. Good nga masabat na kung ano man ang imo mga pamangkot. Okay. So, Ma'am Rachel, how about dito mong, no? Siyempre, may mga... Bumbo Andro. Padan. Aha. No? So, ito mo ito ang sa bahin mismo sa provincial director sa DTI, no? Sa ilayang pagbantay man pag-remind man sa mga publiko sa pagbakal, no, kung sa mga pag-transact na bombodan online, especially sa mga nasilining nga bulong, hindi naton mapaktan kung original o kung matutuod ng mga bulong bombodan. Sige. Yes, bombodan, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay sa udto ni Bombo France Andro Burgos. Para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid, Bombo France Andro Burgos. So sa aton nga mga kulturan, no, hindi na lang kita mag-order sa mga bulong-bulong na ginatanyag sa online. Damo gid nga mga papati daw. Ay sus, kapin pa yung mga nakita nyo na sa online. Kung isa sa mga Facebook, gina-ads na dira. Kapin pa yung mga pagwapo, kapag gwapa, sus, pag banyo sa guya. Pag trapos ginapahid, grabe ka, kinis ang kutis na yun mo. Kung makakita mo daw, maganyat ka man mo, okay lang na mga ginabanyos-banyos kay external. Pero kung ginatake mo na, dala ka mag-order sa online, wow, kadelikado gid. Basi karon bala nga, basi bala karon nga pag-take mo sang bulong, imbis nga magputi ka bala. Nagkambang-kambang ka daw Dalmatian. Sige. Ginakulapos kita ba ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Updanay na makita buwas upod sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm,